Нормально. Уез бахтанеш больше. Это тоже самое важное. Он эльч, это сегодня, к сожалению, тоже редкость, чтобы уез бахтанаха найти. Майн кучу магер вокруг шел, канал, видишь. Кучу хочу и изнасилования женщин оправдывать даже. Труболечет, канал уже такой кашибал. Да, это не единичный случай, а это, к сожалению, таких как бы дебилов, которых уже как бы наштамповали через эти идеологии. Их много. Сундел, и сложная юкар ситуация. Вот, и там культурный центр Шервой Халиеш, так, и Шхила, там, да, как бы общий интерес шел, национальный интерес шел, Шхилбеш, Ушат, Уша выбивает кешу, уж, да, короче, айска террор убивает, уж там страх, туда-сюда. Вообще, агуш мадуани, страх и угрожать, дальше, короче, что уж. Плюс большую роль в этом всем играет вот эта русская идеология, которая заказана у ближневосточных партнеров. И, короче, и юг, вот это надо порвать, надо разорвать. Есть холодно. Культурный центр открытен, Болбаш. Через 3 месяца, 6 месяцев мечети превратили в культурный центр. Да, да, в мечети превращаются. Ну и духа, вот чтобы этому противостоять, со стержнем, что нахуй биза, хажал, но куна между айло, шарикат, эти даулы, между дух регион. А там получается, аж худый, слая маза, учахму, дир, да. Шунохчи, да, шун тахуне один, да, шун боша, он герза улей. Потихоньку чуть-чуть жаматлы, чтобы лою потом дела, рузба дичудер теория куча оля, да рузба до их потом уже в тронте хала оля, в трибуне, да, хуне один, нахчал, а хую я вообще бью хому, да я хочу больше, да, это ищ аккуратно, ходишь туда. Нахчал, да я лампу, положение лидера геоя. Ибрям, хит бай чуя, но отцо все время это хандага дал шварцо, селанет канд, сунца, он мухитер, но хонто чозайш спектакль лавайтер, а идешь тенадери и 1880 идешь хой китарио, цега предупреждение дюч модаришу, Кан твой? Ассоциация СССР. Да. И что сайкверчо, сохитер, вот зритель диктакет, что ты وخشان خلداتا يو внимательно отделна и предупреждение моей весело ничего. Дери датсон. И канта туан вина. Канта туан кудогано хажан далас олоной. Туан вина ибн тасир бьюхум элла охкальч. Так и бьюхум. Не. Самое главное, на упустите, что это. Имя мальчика был Хайсурбах. Как приводил ранее Убая ибн Аббас, Аббас Тюншичу, сообщается Бах со слов посланника, да благословит его Аллах приветствует, мальчик, которого убил Хизр, был отмечен печатью неверия в день своего сотворения. Хичуя? Да, приводит Бах ибн Джарир, ибн Аббас, от ибн Аббаса, со слов посланника, хажла. Что касается мальчика Бах, то его родители являются неверующими, и мы опасались, что он будет притеснять их по причине своего беззакония и неверия Бах. А долго заранее печать трех неверий хавайтану Бах. И галванан кирашаш Бах. Со слов посланника Бах, цабох кинаш. Там уже Аббас говорит, со слов посланника, он машина был плохо тянет, обороты плавают. И печать да, неверие заранее. Это кент выбор, я маяц. И просто вышукши, лошвал, конкорд бокшвукцы. Так мухол тебя предопределение. И вообще цакет тебя.
ишт ситуация салон ишт это хосацвешу чак долш маду хадис приводит Ибн Джарир Ибн Исаак от Аббаса да все там закрывается а вы долом что царт эдяч чотят самое главное наг заранее печатаю хацун дюнен чували метта раязен маду это был отмечен печатью неверия в день своего сотворения. Так, это выбор ху. Это что это? Но это كان تحون спектакль خاطر إبراهيم كيتيا أو غير ما تكدو أجدالي بوزات شيء ده دولشة. Вообще, там, даже нормальный, средний, штахетом был какой-то вахабитчик, все на уровне церкви. Сахунядин, я с какими-то атеистами общался, до Кадыра, с Вахахой, мудите, короче, я Гунядин проводил операции с профессорами туда-сюда. Приход Петру. Ну, на публику, лойзер, да, публику, будь зритель еще. Так что это кент предопределение уже кичелшон, печатер, вавали, иштхирوا алой, адога хату духалу алал кирер ал до Корана. Хока ха заранее посланник его печатер, все не верил, шваре. Ишь ситуация, знаете, как да, ошибки динацара, сейчас худоца. Что думасяга, вала, что, яхи, до того тупой, мерзбы. الثان دولشات إلا تلا لنا بيلنا محقة بيخم شيء نادات. Цан дук вахтан, вообще дольше смысл такие цан. Предопределение нету. Эл дуктега. Allah динду шадриги и он предопределил миллион смеуру даже локоть воисеняца хаялсман чего еще он заранее это уже сделал. Ситуацию тягает. Но царь признательница, да. Индио огонас, хажа ойлия здешний ши. Мы опасались ба Коран-та, что он по своей иштхривара. А долго Бог заранее до своего сотворения печатая уже не веря олшваре. Совместить моды и он пока то кирер Бог, а долго уже заранее кичвари кичун. Маршал думасяга, хорошо. Сон и вообще медвежьими, ну, куда царь всесильный убошел царь. Вот и царь قيلخ تكرابل دا عقدوقنا إذا حلق إزدوشنا دا تجو صديق تخيت يرسون عليه أطل جو وقت إنه قيلخ كرابل دا عقدوق شو دو حلقة царю сильный, он все целые корабли отнимает, да, из-за затамшин докетя, он бедняк шкрахадок что то, его каладок штек цакарабл до, но царь ну маца доцо, да харкант вюцо, и тан историю каду аршия, кица ицер ну эдо каду карши, ищ ситуация цега егда ца дал харцо коиштогол слабо вук, то вайт не гук слабак. А царь сильный его. تن قيراق ويش قيل عقدوق شو إيش خلق سكر شوي إيش دادو إذا ما در أديك حاجة عادات إيش بيدا هوش دات أبرز تقول دي شاد إيش داوت ويلات إيش تاق وش برز تكست إيش شيء سير نرمان ولا دادو ولا زاز مارش غلا بيحك نبي الله صون حط سجيران صدق كمبيوتر تيح وش يودعش هاي يجير يخدعي له مارش غلا هما ده زي مارشال سوخل شوي قچو چوت سون سوخل شو أباك تشوخ ديك خز مارشال مارشال دو مساقة ده مارشال خيل هونس قچو أقامل داش ووش قيتر إش ديازدين دوك أتألاحو قيتا هما مدهتك بريد определение эч وملي لوشتك تو ديازدين دوك уже قچو ووش قيتر وديتر ودوزر قيموهتن смысл قيت أور سمت قيتنا قيت ويس شين لوش عاود على حوزة يشورش ده
Sunday dindo işlegi. Каком-то случае havuzda, в каком-то случае havuzda işte специально dindo. Marş yolu zaten. Дели маршал хил знания, Масярги дох маршал душик Ибраим. Зуб мудрости, Санчо маршал душик Масярга. Орг, Берменталь. Марш долго масо. Marš yolu zaten. Marshall Hill zaten. Marshall Moore zaten. Дики. Люцифер, марш вогл. Нун, марш вогл. Булат, марш вогл. Персональный маршал. Marş yolu zaten. Marş yolu. Doyle, що масло дикдагів. So meta жестоко дъпядо, шалто, обрубитен, мът включит вируса, хох извирк спош, ешт аштон, so включитен вичаха арсон, вадардич. Раскашен захав, мух са тешен бехпер, са гухточ, са интегральный, са схем даифсен, сундел давяхн херварсо, дона, са бюх мат писни, гохум эли, яхн херварсо, иду эл хетсу, хундел. Са жестко, без предупреждения. Давак шайр дук, хотя бы продукт мукни, хотя бы предупредить, что смели шага, а элек ниса дац, сун ниса сахет, сун лично, или са ишта, дахари, сун ишта, халахиета дацари, са фрейро консенду, она хаэс, он тохад, она мутука сон дахадиш, он са наухетсунес. Тем более, сабьюхума даст хадицен, саграм сахума даст. Обидно, братва, как-то. Бяхма билось. Орг, Аллах, он язен, хлад. Свободилось, что орг вок стагмовую хажима общественную группу сесть международную и там говорить, как захватить атомную электростанцию в России. Jim, Heiner ist der oil нормально, сахар. Юдев, она 30%, он воекам, он хакан, да, якан под корень. И демри дандерейтен. Сейчас она кимука мелдиду, бяхтом била Ибраим, саишт, салам. Я не знаю, вообще прият вес, стадии, что, например, Ибраим, тахандуна и примерно 40% украинских камдад вахштуцар. Мус мета иш бахшпу, ах ас из диэсэла, сон дэгдэн эла, ас еще там, ничего там такого нету. И не то, что ас избол Дуют, что гума из-за террористического, вот этого разряда маду из террористического, так. Еще гум общественной группы чухаин, ищ дадиезер, ищ эйлер бош. Хейтер, Ибраим, хейтер, дикду. Наоборот. Просто вырезать дует, чукающан. Для тебя, чтобы, да, горгой, нахуй захар дует, штуку с групп, что террористическую надо. Просто для тебя, хуна, науку, из уна, она сюда проблем, да, сюда, чаку чуах дует, что гум куча болне, вообще интерес его, что гум маду, потом раз, я лица, ты куешь, альча не смотрите. Просто... Ажвет, ойле, шалвес, кучу мел, слегдуй, иттуз ойле, индуй, элди, шумшушун, юкир, хак, едо, сунаху, удалашун, я. Сунде, да хош, нет, кучу, бамэгдат. دكتشا حدك دول أورج وما سيري دون نو أذا أقوشا دي تشك دي تشوش دك ومن شوش دو حجويزتنا خلقي الله رئيس كلهم وعلينا وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانه وتعالى من شر أنفسكم بعض. Анфусикум. Фуга шиях клойвек. Удукел. В Турции местный житель позвонил в полицию и сообщил, что нашел в которой лежит целая куча золотых слитков,
Полиция сразу новый же вид приехала на фугаса место имеется. и Стопудово, обнаружила еще Болга, что он и 369 брать. золотых слитков Юдать еще весом в 5 ГБшный, тонн, он и когда они Салам начали их Союз. извлекать, Салам дел. Салам выяснилось, что слитки, которые, как утверждается, были золотыми, представляли собой гипс, окрашенный в вообще золотой слабо цвет. Губернатор поделился фотографией в Твиттере с Зоэнин сообщением: ледер «Мечты золота, реальность гипс». В Турции местные жители Худукел Курасава, худукел. Балбалоев, шифровка, штахиалоев. Центр федеральный. Да, я Время чему шло. потихоньку, милостью Аллаха. Поводу я ему удостоверение ходили, он обновить нельзя, в смысле. Да. Вернее, не успел, да и дос, короче. Пятиминутное дело, муда здесь хочу. Не, снова года ходишь, что обновить. Хуй, абак, машо, гаму, удеша, масагат. Маша, ну, да, рух постоянно, хоть вам усо. О, дела, так сапитер. Мою мокша, лерой, лилой. Алхамдулилlah. Дал бухастан дикли. Allah свой парабак, мог смерть. Дару, то, дика хит, дик дабюч, бул. Salam lalēt, tā šidoš ali tušsik. Et kurasās zabari štalā salam deli, no ho ishta mēģi čahnis vēl dāt, šnā nuqā. Salam alaikum wa rahmatullahi ala. ونduḥل prost salam alchinaha milch ono dohan liye tishat sar khalqi tishat هو تنشغل تيشيرت دو نظر إشت أولي الصباحشني بسيمست دائما نقول نحن داش تبغى تخرج أو نقطة قلنا نقطة قطش لا سلام دلچه هيك عربلو بوشنس بيش بشتري هيك السلام أو من نقطة خان مثلا حدا ما داس دوي أقعد حين ويتقى دلا ماجدك شوات دلا ما صوف تلوت شو أنا أسوأ كتير لا الفخر ده أترسون ولا إيه هون دقدو عيد صار دوي شيء بروست سلام على رحوي ثاني أوجني ما جوي هون حلقة برام دويتش دات شاخي أشو داتو يجنو داسا إيهم مش إيش جيتن تاشي غلق دوي شاش مو غلق دوش ناخدو أن نوختش كدوختي Solta, šeš sažim admeh terbelārišam negarbāts dats и обезьянкшет. Sažim admeh terelār. Птица бацар иш идеологии шовинистический. وماجدك تتار دلا ما تلوت تريح بو سونم تجين تار سانوس. Сервейсен, да, действительно, низ был, солкс, фил, даже афганчика, арбой, لكن أربع ضد قلاش دي خزلمة دي زرنوتشي وعليكم الصلاة وأجرياء زوجات تتاخش بروسكو دي السلام سلام أولي أسفح يري السلام هم أولش اشتو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته حقيقة يشتاتي نتخي اشتو إيوه اشتو يتيسكروش بوشتا تخي اشتو نكشتو أول تار خاتش بس تروت أخي دلت سلوسك بس خلو أورت وقديدي وإيش برمانا بريكامونيزمي ولورخ ووشا أتساكم على دول. أبا يلا ترسو سانسا رحمة الله عليه بركاته и дальше третьем, седьмом поколении или жизни мадацели. Ана мета мадацели. Салам алейкум, да, сардуна. Батер диза. Иду по Богу, эчел баш, шкадин доиш бац, что и матай долша. Вы с 98-м, 9-м чудири в баракату, хуй миншур, анфусикуми и умш. Из 90-х, ну, с конца 90-х, сначала тут 1000-х был. Хотели, в принципе, да, сам можно что там 6 штук, там можно, что ты медиция, а так в целом, да, أقول ساسي دوسا اتماجدك تر والش اوتش دات مالك إيش دك بحير دك أداش تشوف وي هونت وي ديتش دك أبسلوت
на цахакцун. Это. Ощущая лори тонкости, да, нормально, тут конюк и алцу, оргир вообще цахакцун, да, военчул саудар. Пейсен, ich denke, der Endat, сразу, мы с вами договоримся, да, إيش случай не сели хока вин уже под 40 ворец кант и та резо чворцан октеген та إيش جيم يالر داسا إيش чахатен чена إيش جيم هوندالا بسوني مكش دوشين داسا بورصار دوي ياس уже та датет нирсон уже даже дит динера сен тар эллак يقدق دي إكسون دوي سيج эллак بسوني دات مكش دوشين جيم نجالو دات السنة دقوا شبكة أوغانا بيش إراكا بيش داج بنغلاديش شايو إسلوش دقيوش بروس دقوا بتشالشكا ويا باكستانا سيتواتي شو بسنة بارصة دقدي إقصون شون دي على أتصل جمنا كاتشنا نام موجنا مسلمانا بارصة إن سوما ويتا نقع إتخينا بسنة مكش مدو داسا شو يا أصليشل إزابول بريد إن دقدي إقصون سلوشش دقوا خلما غلي إزو عليوتشنا Сасахатка, да, бяхтин был асфальт. ويا ريات بوغدي وانا قاعد نستهوجي ويبصون اللي يلديش مديت القرآن تاع مديت زغدي полностью они ту часть которая тебе нравится полностью заходи аят мадест да так что сунна Коран маолевый олчин или люди задук телаца что-то ашеко я чингенте велису Mu raso para mu hudu bara yuhala. И бер дал дардой жимна гштунди али да сач посунни яло шишаш баарцу сунна дой цо диннаг цо эллаг цо лилинаг шадеггедат сунна мадай посунни яло шишаш ну шебяк баце ба нам свыше прикрываться деше докку пачалшка балош мухтар берш даже официальное разрешение Ираке адомёцаны с 8 лет домёцан тигдилна Не, Фитушетниku čuju na المداتي бош. Мудас там явно хадис есть, где пророк какому-то из асхабов говорит, лучше жим не гелич, воле мадарун, а лоуза лоуш. Юакстер, по-моему, он еще говорил. Я сага жим именно жим и билгал дуах. Я жим не чун лоуза лоуш, типа ир мора. И الإسلام دعوة تعدات تعلق تعمل شانسيات قصايات لشويات دعوة السنة دعاء سنة دعوة إيشول شوات تعلق دق ديتي وي دو غجب مش يتشنا مو موسو از пример как пример вайтен цун равняться дадиш мou каждый это санхил титул достигнут это лили наглелу дешук посунь. Полностью надо входить в ислам, Абак. Абак, последний рубеж. Вы уже почти что донесли, что полностью вы мот быть свой, вы мот да быть на арабский мот, родной бой отдали, вот тогда конкретно вы гилкиш, вы лукш мосом дадон, вы мот хрбац, носитель, понятишь. Вы мот табахчаны, абсолютно сандухал ди сумадот ширбон. К этому еще стремится, к этому они и стремятся. В течение 50 лет, если вы يخوي خلو بتشاق متى هيتن ويدو شتو غيلقش عيدو ويل شو شكولي وبروجرام هم داتا هوتي سو تنتي داتا كوتش دوكوس 95% تنتي دا كوتش دوكوس. Есть Абак, вот прям мои мысли озвучил. 40-50 лет ханю, все, ночью мат хербат, соответственно, амхердат. Полумейт, полуарбой херю. قوز أقارديش لك عني السعودية المداتي نو أديش уже مدي أو يشماياتي а все саму дни прошло и пойдет это дуй иш мадал саму дичь запретить да ищаться ах запретить да ищ сахарчи все ах иш хат икьеч лагок дуз через 50 лет
нормально должен, дорог духот. Из массового почалка закон, что шейта родственные гергелон штаны яло цемекш. А бусул почалка мекшдегду. А кое-то закон ходизерду, например, возраст Белгалята на солнца 16, 18 или 18, 20. Аки хоэца уже сунна дуго шолко дай. Это так что танца дуго это дай. Летаре дадоко да цигады. Це идиот черио. Инти кан تعال هندو على الخان أباك. حقا يوربي كيرتنان. تندر نودين ورونه. ويش شلكتين أشبرون شبيجي. سوچواتنا جه أبسوجدات أشبرش أستاتين خاطر هول ودوار. تو إشت إلك خلقت إور وجنا شك دابا ترون. وج أربع بوي. هلك أنت نان يوربي كير. تنلات دليل وقتك يعلنا تجوا غنيري بوشتا. إستوري حيوش وده. إشت سيتواتيو. حوسيش وقت أعزام بيخمل بيوا حاجة وقت أعزام نعتنجح بالذات عرب اختار болгарии шешани хили вожи это последние примерно 30 лет это началось и худо это раски допустим вякаться дашь ашпар когда финансовых возможностей нету ще демери да багана худи финансовая возможность миллиардами нефть газа махал бела ще демери да багана разжиретти на бырста берстина бисперделили булбелер арбой теппел ашпар هنا في السنتر في كعبة تبقى العش بريش خودة بدنا صايش ولا شيء تصدقش يوم بيش الجوش ديله جوش ديله شو ده опять нашлась программа арабизации. И это абсолютно видно со всех сторон. Кан финансово ослабнут дойца. Пошли они к ядрене фене, а ладно, он займемся своими внутренними делами, как российский или будешь. Так они разжирелись и распространяют. Сейчас, когда там могущество Ёлчана, вплоть до Иордании, ему сукамно, что он арабизирует Бенесар. Не успели они доделать, империя рухнула. Так она, с другой стороны, финансовая возможность, аж дахмет тигётше, шей болха далилуш будешь дальше. Вот в чем дело. Финансовая возможность обрубить той, масих бистербуцаем. Ее азиатские страны, киеши, лишь бы сохранить то, что есть, говорят на арабском, которых они арабизировали. И что тоже, их будет нахуй. Ладно, не получилось. Когда-нибудь, может быть, точно так же из-за ситуации Россия решила. Ах, дочка, она молча, ты пелдон вахошен, еще полуразрушенные империи, бывшие российские империи, если советские империи, еще кокты шюкли, аж париж финансовые возможности, и империи наелись, Советский Союз рухнул. Финансовая возможность, сажим отсюда, все абсолютно европейцы, американцы, отсюда это. И сюда отсюда, сам я шел беспредел. Сам теперь, вот хум кэшм бачишь. Раской и арбой. Абсолютно одинаково. Эти свою империю хотят распространить, те империю. Финансовые возможности есть, распространяют. Финансовых возможностей нету, притормаживают. И финансовые возможности... Он селан, es noch tak duitsig tsagezaron. Чисто идеология олдат. هون عشان جروب عيوي واج وقن جروب عيوي حماير تيجا عيوي يعني غزود عايزين نقطة شيء بيريدو شو بان نخشو زود عايزينه за какой-то идеологию до Сирия يول حستا دويا زوجين ويجري خربو قينا خربو صنعوا دير ما دي دو شو دوق زي ما دو известно солта. Неизвестно было, куда хинц. Что Сирия хилла гуат. Цунти позудиха эл хатин. Ишт изнасилователь маюз. То есть уважать Сирия, век чуа ишт цанин як изнасилователь. Хилмек шутит, понимаешь, как бы отместку для штуку. Изам ши насильник Куба, не в этом дело. Имеется в виду, что тот, который там был, он тоже, к сожалению, точно так же стал уже насильник Хольшуктунах после этой идеологии. Это основа, чтобы пойти в Украину.
Но салон кечки паркатерсо, как будто и цигау, кеч группе ау, цунде резу учдинсан. Ну, речь группе, вам муиз, но дело в том, что чуть мы были, что с рука играл, так, чтобы пойти и с ней это сделать, там, стопудово ухо из дендел, так, вот место держит. لا ما قلبه مدقب ده استو لا ده متبع بيلقش ما يعدو ده Все по Корану, по Суне. Тебе сделали, женщину надо тоже. Все написано по Коране, по Суне. Все чисто. Но сам факт شيء идеология но голове акан делаешь ما وين شيء كده استي دايوش ما причины и мои цель и док хочешь декцено. Да, я знаю. Убили твою жену, ты должен убить его жену. Изнасилуют твою жену, ты должен пойти изнасиловать его жену. Чего здесь непонятно? Tu çadığı çta za şun, akçua yok rolik süga yüz. Нет, хочу просто теории антиация. Хадуица в царже пратнус раи. Цер уже полностью куз Аллах акбар без хозна зуды. مثلا هذا خش خوز الله أكبر محتوى تاعتون ويل ده تقول تيجي كروتشي رازو نكاح ختيا شقت ويستاك بحشين دولار تاخ صنوخ تشوا وغان تا إمام مات تون زودشت просто юха цехильчи уже хито до того раз дехнер цер просто рядом если нету бесхозно видишь та типа Аллах Акбар, Аллах Акбар, Аллах Акбар, الخوز محتوى تا ويا تاتو نه صابر ديش سيون اوكي البيا ولا شو اتعاد في الوال شوية تعال السلام عليكم يا هوكو وانسان إمام مزود شين داير زنا أوك إمام مو حق حتى ما وين خاخ إن إز دعوان هوكو نزودين السلام عليكم لنا إشتوز الله أكبر يا تا أتناخ شو إمام وينا با دلا سنشل دش يرسون تا جندا تلقيهم إيش حديث تعدو ميشر دلا يوم القرآن تاعهم حلاوة داتر حديث تقو مدي موش شتوت نيدا شتال دون صندوق القشطق إيش مكشتال يوم دات خوشوا دوتش إيش حديث تو إيش دوي Да, раб зараба свободно, за свободно. Эздука кыгыма мада тига. أخ شو عجيت واش شوية قياس وقعت جويت شو تاشون أسنس لين تشوف أباك صبح خان الله أكبر الله أكبر الله أكبر عليش دحر خيشتو باغيس وجم قيتسو وجم درجة نا حال ألرق إشتا أرح ويش كشلوك تأكريتي قوز قيقو يزر أز آلي دوي قيقا انتندات ولا تاق حين تشو آلي أز صندوق أز دوي إشتعتيخ محتوخش تاني هما إيني تامو أتزوات تداح شو أحوكرنك حيوق أز أدين وأدين دقة هما تو الله أكبر الماشتون قطع أوغا تتوخش توها تامو بويتو مح ها حديث تقديسون короче тандек антана وانا قيش غورو دي ديش папа мете дучушин сано ас дегицадица ано тем тордачун тайкан туан чина цо сакерахцга тамух дала эцо сакер деритsun ваш вавена محتوى هو انتش قيش غورو دار حاوينا ارما يلانتن باتيا قنت اقوى جولخ شلا يوضع داس أوين شناك أنتنا أودو دينا أعتقد إيهم دين دير دينا عايشينات وإيهم ألدات يحدث ده شيء دك ده يسون عن جهاد النكاح من جهاد
جهاد نكاح بولدار. النكاح إلى جهاد المحارم، جديد الجهاديين في سوريا. الجهاد الجديد يبيح للأشقاء في تنظيم أحرار الشام التابع لجبهة النصرة الزواج من بعضهم البعض تحت مسمى الجهاد بسبب قلة الفتيات الموجودات بين الجهاديين في هذا التنظيم. هلا في بجبل الزاوية عندنا بالمنطقة جبل الزاوية في أكثر من كم ضيعة. في شيخ يقولوا الشيخ حسين، هذا مفتي عندهم. الشيخ حسين بجيب مثلا أخ وأخت مع بعض، بكبر عليهم اثنيناتهم وبخليهم يعاشروا بعض انه هودي مش حلال لبعض مشان يتجوزوا. أخ لأخت. طبعا هذا تابعين لجبهة النصرة. أي شغلة من جبهة النصرة كان بحلب ولا كان بجبل الكراد ولا بضيع إدلب ولا بقلب إدلب ولا بالرقة ولا بالحسكي، بكل مناطق المستحلين فيها قاعدين فيها يعني كان سيارة، كان ميتور، كان كاسة، يعني شو ما كان يكون بيحط ايده علي بيكبر علي 3 مرات، الله اكبر الله اكبر الله اكبر، صارت له حلال وهي. كانت مرة كان زلمة شو ما كان يكون. يعني في حتى بالجانودين وضيع الجانودين وضيع الاصحاب، يعني في اكثر من حالة صارت في هالحالة هاي. يعني شيء شفته بعيني، يعني انه مرة حلوة يجتمعوا علي مثلا اي وحده حلوه، يكونوا مجموعه يرقدوا الايد علي ويحطوا ايدهم على راسهم ويكبروا علي. لواء التوحيد كمان في الكسن عنا تابع لجبهه قزح حاول تشيشنسكي إمامي أو إسرائيلي تسوينت. النصرة. صارت قصة مع شيخ ذبحوا واحد من الشيشان، فات على مرت الشيخ حط ايده على راسه وكبر علي، شيخ من الكستن. قام اجى الشيخ لعند مرته اللي لقى نايم الشيشاني معه، حط ايده على راسه وكبر علي. قام اجى الشيخ عين هيك ولا شاف مرته نايمه مع واحد شيشاني. قام الشيخ تركه، قام قال له شو هيك؟ قال له هاي صارت حلالي، كبرت علي. ترك الشيخ وراح لعند مرت الشيشاني، حط ايده على راسه وكبر علي 3 تكبيرات. هو نايم الشيخ احد مرته للشيشاني. قام اجى الشيشاني قال له ايش عم تسوي؟ قال له انت كبرت على مرتي وانا كبرت على مرتك. قال له انت ما بجوز تكبر على مرتي، انا بس بكبر على مرتك. قام قال له ليش؟ الشيخ اللي من الكستن قال له ليش الله تبعك غير الله تبعي يعني؟ قام حطوا ذبحوا للشيخ. فشفت انا هذا الشيء انه يعني انه كثير يعني ما بعرف هيك خفت انا كثير من هالموضوع، انه خفت ما يكبروا علي لانه إيش تستوري Ispjeg, to su reatirani, da Kijego šteka reksu. Ništa, srezu sahranice i čuh, kak budta ba, a balta je persan kol. وبشيء تديت قيت ما تقيت هو بوخت تيتر. Ne, ciga, jezim, vers. Hubov, кратце перевод есть, нагласно Hubov, короткий перевод, коротко, а лишь суть. Dudri, короче, Huz, Allah, Akbar, Al-Mahtu, Srezu, Shadolu. شيشاني تحقيق بو رمستن أخا ديتا تعجم كورت كإزلوجي يلا جري. Что, ходить, что, Воуша, Дудри, интимальный зуд, короче, ногти, что, я وقتون زودالي وخلاص تشوفهم и хакер ходить я боялся, что они подойдут, короче, и свою его жену тоже себе как бы узло махату. И хуярся, Юхтазуда и тебя уничтожат. Короче, женщина взрослая с дочкой идут, и какой-то чеченец подходит и 3 раза Локпар, короче, хочет кликнуть, чтобы ее себе наезжать. И это мать опереждает его, типа, как бы, всех лохуз, Локпар, и она его как бы себе сняла.
и эта девушка, уже ее дочка, как бы ему запретила. Короче, иштапалю, видишь, я ее сунна во всей красе цыганской. Ибраим, суарвал вешос видео, хотя сон ограничил историю на 12 минуты его шон. Ой, ну калия лишь ёчтол, он докедой чисто через арбоядат, и умш Шевер эттиадош хат, ёчтол. yok purga yok esolta. Yok purga yok эцарица. Хуй стяцар. Вообще самачам. Вообще понятие очень. Вы балабо, шум дух садится сега. Не, даже не то, что вы хунц дючхи, хунц агайтуш доч. Таму цига ердер, воздер эч, тюшко, чуман штукош. И это, дица, цадицу, это шкудиц. Как это можно, Эльдуй? Двойчанам, тем более, Эцакар хошкар, гыл хаму ёцердо. 99%. Да, му аюцду, Ицердо. Цахан ялчаниш. Ханё, Уже, чуть-чуть. подумаешь. Гыл ктане дох, что гыл Üç ктане дох, nane что der ямшич. iş tagay çıkış. Уже otto video oşkış. Hajal özüm ha mekşadu box. Der üç. Что интересно, арабы это рассказывают. Арабам это как бы мерзко, это ночи, что у них как бы салам алейкум, о, парбоште, и умнеште, юдаши, цвелуш. Это что? Как будто бы вот эта вся насильственная идеология, она не их, а наша. Уша даже, терца был. Он ген вала цавис тахан вой он просто 20 лет. Хал вахаш, яхаш. Абсолютно гуманш даже аккорд таму таойле шуманш тахыла. Там после этого он видео очень про видео метикс гучевичи тига хагуч дилдулдеч. Уже все, что мою это пропаганда. Отцул мел сих хоуцдел ресурс юкаевич. Цаган тер элэг тикти язинделат ивич духбохш. Қиетё, тағана цаха 99% один дөйш цаа уат. Уай тем более. Эцуюк аха خيقدات. إروي غير قعدات. وإتقان لما عالقش دو چوارو أديش تاق خدوالها. ويقوع. تا ويقوشي ويقو. دعوك بدوي. المدوي ويدعقاتو غير شتك. Meu progress. Абак, Ибраим, и озверелый наш бой, войну абол, войну ну абол. Озверелый, товарищ, вас, сар худи че соцяться нервац. Dünya çaqçası da qardaş, humlir boş bu iş. O sumant ya böyle. Ozverelый наш вас. Инт Çağçam замасал mягко далош. болмaz. Орг замасал далош. Эдерас дукобоки нах баян. Потому что как шамелиш масана хаде. Где-то 12 адам динацин, ну и бериш, баки. صوت ليلينون يوم لكن جوندا بولشارا قيتها يتوشتو دو اشتعبغ نيريال داش يو بيتك شوي شو بيحكي شنا دري دو صابيرش تاليك داسا اجو قرازني وزس زدريبر نيكا قدا اوتو اوغوز دغن دوشا سانت اهليلي نوم دات اش حليتشي اش حبيحكي هو خيتشي نيكا قدا نوخشي وي شنو خاولشن خايتا داش دكشا يحكي يشتغل اتيبوم ليل ناخدوه Царь говорит, я дадок что, что еще акроисан 3 раза Аллах барал. В общем, аудалом до, и аудал был нахбо. Аудал до дизер до, и это машхала дадак дизер до. وخزر بولشان بغي سما لدور دولش. Чтоб вы не стеснялись, дайте мадой айт.
غازقشن غزنيخ سنجو اوزدان دو ادم نو يوما احتياج دشلاتا تعلق تما بما دوشن просто شكرت عداش دعلا يحدل شو درت بروز يوخي چنگا اتل سитуация درقو ادم اتل از حيزو شتوشا شن دغه دوش خردو او چاک ازك هغدو يوم الصباحشن كاجديچن شن دغه دوش خردو دو دق حدا وانچنا از دقن كلمينا يلي اذا يوچ دون بسبات مشتاتو اتل بيغولر ويتليلوش يوم تعلق تامشن بزول تمسدنير ايه دقشك بيلس На примере баш хвалят зек калямек калят харбаки тенбарыш. Иш случай шервец адат. Адак алert так заминирован уже хилдери на гош дасмалри. Докком датсе оле дат хашигер üç latcha قدقنات عن كلمينا يلي يحمايات ندور يقيش دات تتو اللي مونك شاكر يمشي الدور صار اوتو بيغلر صار وتديلوش اقات اللي ناوي باغي سمو ميل خلچ خيتشي يتيبو عند اتياد دي شل شتات تعلق تما صوت خوديش يهم مش ديل دي ويدق دا يش متخلي ويهم مش ديل دي هو يسندو هم مش دقه متدنيز يا حالات بوصير حنا وسبيين وس مومنتا وس يقع حالات بو يلاسك يمتسوينيز وي شن пелг мацоатитни вот 100% босс sai лично участвовать в ситуации. им хаштер И босс, а даган хум вожи из вообще из ичи белились хумадаш. Из хамадуи. орг хонд фана хези بعدك الله ويدقوا وومش ليس نغاسقش مصو كيبر ووم الله وين دات نو نخشش سيدري نسي الوقت بابوش تاخذيوني تاري بروباغندا يقع والله تخزق بوها صم هنسا موجود في متى примерно 50% ласки мона 50% үш цану ара үш биня бу үш биня цану 99% Путин поддерживает наш бон үш мосо бозо هوندو إيش يعني هنا سيركوش وين واسو خطأ أبسولوتنا 5 سكوند إيش مسؤول سبعة الرقم دخوة إيش سير أولش خاصم إيش مو خاصم شو 10% 20% إيش مو در هنا إيش كرنوا الأوكرانيش بقول أوكرانيش مو بدوخ بس أوكرانيش كرنوا الأوكرانيش بيش أوكرانيش بس هنا فوز حبيخكن هي سنين حبيخكن بس أوكرانيش يقعها 90% за Русню был Анбель, 60%, Анбель, 60%, ну специально поддержки, что да, вы сейчас одна, 60% бе раскошен для Албац. Это абсолютно сон иш, но в любом виде тазер ищу социально, но остальное шун это сабиш будешь. Это абсолютно бедолаги они. Но в душе и внутри и имперский огонь, йогш отбухаться, что я скажу, если вдруг шакача высшего сорта коллаборант будешь, и мусухаха. Но та зарищуся, дихар, как шварт будешь куда. Но для шварца у меня абсолютно нормальное отношение, хотя в душе я знаю, конченые твари. Ватаба ищу, вопрос дочь, в любом виде. Но они и так уже куда сидят. Шей актубяч, конечно, актубдуца шей гадык. А так бедолаги, наоборот, он цан, уж санхена куда во главе бар санхена местно аборигенш, десять бешана, от аборигенш ахи тянуса постоянно, уж казга бос, духа бос. А со временем ситуация изменилась. Аборигенш алснобу, Хошкесбу, хис аборигенш, уж давид бо, хинсен наоборот, вот вариант ахуч шухсу, представьте, от ситуации не сверлился. Вот такая вот, тахан вор, вина, союз ситуации, видишь, 100% юшум.
Хотя, что хашса общей сложности царь империи, царь Ленинчик, хашса глубокой ненавистью. Но именно конкретно вот как личности яцкса ихм. Ха ситуация хисельч, царь сунта дичк докардуй хасун. Ситуация хисельч. Но пока ситуация хислушац, так царь вякаться дойт. Эш аренга где-то, что-то, где-то вообще говорю, вякаться дойт царь. Местами там молодняк, тазер до и таз дяша, наоборот, царь, пригаться дяша, на горш. Бедолагш был, хош бит оли, дой, хохер, молодняк. Осан, дагмадох, шей дейзен осар лилинок. Дискотека, клубчу, и шьёхся боли, члял ханюшин, буквально 80-е годы. Царь пригаться дяша, хохар, тишку, шлял, сухена. А там ситуация изменилась. Но, тем не менее, я этих гусей, они унижены, я их поддерживаю. Беспредел, все есть, сон, габгуш, вахта, кварт, вахта, инлилспо, сан, дечкбах, что сон, это не нравится. Из ситуации, а вот... ده ارجع موقع مقطع موقع ده ليه Ты, Мака, вот, соваш, нормальная ситуация, аж высоко куда, со супер высоко, что... Ну, تقول شو دديش دو آخر بغير شو ما دديش ده تجا Deutsch has da za hins iraske wen khamagay unachbo. Deutsch has da za armia khildu qoy. Dala kenti ba ma doshune da короче сон اشك الك سو نخشور ارلا وات ارمي وغلي короче دات اعوى لسون لا تلا اهارا هقا شامسكوش مشي لون كورتي راخريونا شيء ثاني اهارا بوخش تعوال طوال بوس دقا تخسيشان خا كورتي يريونسا داسا اولي ايش تبوي خو شعباغي اسم صارتاني تعلق تا صونا زابرش ليلي نياتك دوي بروست نوق دوق دون بيوخم شين دوي بغابان دوغي هرتانيس تو هرم ليلو ديز بوش ويش وحتلي الدوري ويقدم مشروع ايش اخر خو شقبانه تندي تسارا اخر خو سن ليلش بقش نوخشي بلا ميل ولاتي قاعد بايس ايغان بنير شنو بردك القبانه قش احسن شيء امتحان نستلق دوي خطيها سارفينا امال دقا اخر مدايتن العودة يقدر لك ويدوتش طبعا ايش تاويلش دوي وتحت عدوش دو حال تيسي بيتزا قواسن بستدش عجرش ايمن اتهمن تداو دعوش بو وجه دوي وجه دعبول بل بول und عدل غاسقي عدل دوش داخلي شو استقوتش دو تخن ونقوش دقة حاجة زدوات تتلات كنت واحد الحول بدوى وشو إدن ليلن بيرش وعقشن هت خلق انت خلق يرت عندك دو يرت احر ستن بيتشات دو عن دين دو بوش منش دوش هو تسوق إذا راح إيش دو إلوش دو تكون ميكش دو بوش уже ديش خلش считай же хильдал думаю ты он сдюется но я сакет обязательно раз شيء كارت مدني عليه يرخي لقاش الدهم خدماتاتنا это دهنا قز ارينتم اجري حول ماري اخري يالوري از دوتش معناته از уже непосредственно صح يقاش اتدعوش دو وقام دعو دو ومات دعو بو وغلقش دعو دو اما دوي دويشتك اروال وديك خلو طوينك طوغو نتاحيشو صلاي ازمي دبيواتيشك
Сагерон Сирич Эшер Шлюк Путинек Халахкан украинский сдрибош. Юман балбош нахца халой, что боуз мелбойзу и куч боулы, что внутро я езжу лаком. Бьюхом шо. السينة تعشى شو بيخمش السيكات قد مشغلة دارت أجمليل دي يومها نتعلم دور دات بسنة بوش علي البقش وين هذا صوت حق ويبكل نش أرمي خش خز عدو خي رسي институт خشي бывший ميلو Советский Союз قام مخلر ديش يحوان تير هورن уже менталитет دوزر تير غلقش دوزر هدو خار сейчас изолированную ويتأح اشكول ديش دقمين قيخوش دات ديش ويتشوك ازق سلويو هتا سونا يتريع 35 класс سنة 30 уже دعوت ديش وش образование شو شخلر اتخن دات идет этики сана минтов ки силовой зарплат хичан арвал قير شي مخكر ار дальше он тик اي موح اقو غاسقش نقي موح اقو وخيقدو اخش ير وج بوش изолирует и у них нету абсолютно грамотность умеет. Стройки, циголи, машинки, все. Его же между чудо, анал дахан. Это вот это свой заложить шел, он сдали шел тяга. Мог саженцы шук, а через 20 лет يرتعريس كخوتة دلوقتي عبارة يخوي بخ متى هتن وي برنامج لحتى دويدي ازدقون استقوتش دلوقتي دلا أباك إنستوتن سيا قنص ديونوسي года يوبر كاجيوان أريبورغي за технический техникум يدعتس ولا заочно سو مزت كانت أويلر داتو دانير دعتس لير كنيك شوش دعتا كنير بستو بيتنير يوغشت تعيق شرا نير دات заочно يولدر يوغشت حيزنا استمت إيدينا رولق دات شدرجي ديوك إذا دا شقتا يقدر تكنيكومي سا بيزنس ثاني يوغ شري سا بيزنس يرج أو ديكي يوش ديك أخش أقوش داتا دا أقصى دوي الساعة كنت عن ستوت уже أرمي خلا قيته أرمي خلاها институт цех нахван уже гуман шха жизненный опыт адам дойз нахван мухлил ха аттаган away с 91 خيل مايات رزوال خيش أرمي تيتر ويدعد أرمي بيكش بيتر قيتو صباح أبزا أسن بوخش دك أسرونين يو أرينس ليلش حون دوز أرينس دك دوز حدالا حبستو بيدا هما داش ديتا أرمي وخيسو على تيج ودرخ أرمي это хорошая школа армии, ну и هما داش حطانا وهن поступить داشو это تيجا دوزر قون دقو همانش أدم دوزر قون قيوم ديتا أباك ساما ميردر إنت أرمي أخيلش وسنات دواتش خلقا والش شاوة يشو شوكسو за квартиру, за машину, السي دانا على واليوحيات يحكم سيحكرس تسوي أركسو دوي شادرجي عدادة تسويش ما قيتر بات تصابش دوي زي توريم يعني продался دوي квартире خا машина اتخنا مسكي تشيرت ديك ماشي يرين ندلات أوق وشا وردانا نادر سوح كولر باغي سمسو دوي hoog zoekse daal maar wel daar weer ook zo dat het scheman وحكا ولا محكنت أولو حي شرطان على بالك شو عاجي شو تأخذ شولا wel daar wel سبارت أخوة أبسلوت تاني دوزن واتو تا حكيرتا وقوات قيهو إيش حي أدمو دليل نقع داو إيش دليل ده مسار
قصوا مدات ليه وديستك هاي أدمود عليه ليه شو دالس ميكروفون لتو خش واتون تعديت شو أبغى هودك دي أنا جانت أسيالك حلقة سمرك ماشي دو مالك مرسيدس أو سأشوخي ماشي يرقي أهين تعوب شيم تعتمشين تعكرك شي زامنا اشتري خينو منات موضة ها كماشينش أنا ماركش كاش وبشيم ورطابوك اشتالدو هتعوز إنا ماركة خيركين هتشوخيش نول حاجة ثلاثة بدايش سجار خيطة قون ميوليك تشوردات كروب كداج بدايشات سبليني تورمز إذا جاري وخيطة ميل بيرسيرزن برودي أوري نياتر خيطة صاحوديت Да. Но единственное, там еще инзида декретсон, Волги и до ГАЗ-21 и в машинах это инзи. ГАЗ-53 ятен поршенш магарцен блокючи, что ГАЗ-53 поршенш цаэрташи. ظهر وول غاز دوات تدين يريو دوات 4 دوات تدين نمتار هونس وبشي بيرديو تشسين تيتو دا خزر حلقة اسكابوت بالسايبق يري دوات بيرو Да. جو خزر جو شوحة ديوان سن واقع كده رولت يا حيرتن تاتن رولت يا حير سكرستيش Коскоро стерцен рульта. Первый, второй, третий и задний ер. Eğer gyogon avana huir uazik moneter قبل داتشك شكول أفتح شكول إشتيش خورك شرق قبل داتش هو فا Sonum ta o škola trenižer liljor, ta motor bolsun hala ido. اتحد قتي توهنا خير وانا خويا تياتر نزان دكتور يوصل وازك يا حلقة جرق وازك يا قال 69 قال شي سعدي دري خوركش تن اسكورست حالة ياور سام دستي سو يو شيتر Evo, maši, bože, ovo je skorosti, ovo što tak to sam. Autobus تاع الورق دو زويوكتنا. أعيشك بالك كوباني أو شويرتن هو تعليست ليش لغز يتي عباك لغز ها واز قويل شيسا ديري إيجور بيرو تاع كبوت تاع دعتوش ستي هايتخ براكتيكش مو على كورس شارك كونتك قوسكورستك اتخ انستروكتور غاز موتيل بوخش ده اجماج او غاز تايلر شيسا تمدس تحل غاز موتيل قالت اقتلن او ذات انستروكتور او خاص خنر Урал, maši, первый акчи, задний акчи, чуга акчи. Алла тарка, дуй. Башфали атарка, задний акне, передний акне, алла тарка, дуй, дрон, дуй.
Урали уже аханшам зили оушас лили на газ 52 ирдаволу уже мелеш харкна сдой вплоть до Татры. Татра, о, крутой ложь, моя при коммунизме. Северя, лили нас, Краз, харкна, КамАЗ, Мелек, Урал, бензиновая, Урал, за проходимость дикютин. Это дизельный аз мощный. بس أرمي أخيكنا ماشي عيوتش نخشى تغيكن أرمي عولتنا أخيكنا تحصلتش أو مرخي على يرسو نوقي هم عم تغلرنو صيو قولش خوتنير أذربيجاني جار حاجة تولي مايور ولي لي فتبال كوني كوري أوازيك خيكن آخري يغرق دوي شايوتش عادة حواوي زر إنا وزيم بتستاوت ويرسو أسمع دي دات المصبيح كباتري بم تحت خيرس مطر قلبي لوقت دوي إشت أذربيجان زيم بتستاوت ويرسو عندنا دو إتس دعوة الناس كرهوا لدات أباك уже شغل присяги это нас учебка это автоматилш его خجل топилш да его присяги это но никогда в жизни армия патрон собирался целик للأوتومات نحن خزولنا короче إيش وشكت عورسو دحو دوان خينشيش فاستعاش تاخد المتسكل جيقصون لوركي ثاني متسكل جي سونخا مغاري سينك شو اوتي إيش حلا ترقي إيج يرقي دات سينك شو اوتي داك وقتو حلتي نسي خيحكو ولا لسه بدوني ستاشي ليتنانتوري تعال لا وجهك قلت له بال لسه العيق لا استعلورك حال صعب اشترازي اوكي يوم ما داش داس خيح كنس دون قبضت شوية لسه بعد ساشين كده دوي işte köpeğin yarası doy kırıla olçuna otomat بغزوته بير الأوتوماتير يا بيرغن شوية لدي أفتح هذا استغفر الله أحصوجت أفتح هذا دينا وديت الوروري واتسر ده واتسر آخري دو بجاني كوان يرسو دوي أيس ويبرت إن دات سويك إيه لارتر عطر ما تشوولو لخدا شدعاش مشيش جيرسون أستعطانا بعد قال ديز خرستك إيلر تغير تاعت ايه شي بيدر شو تسوت تتانا خار سكاسكي تيتك ساعات تيجان الهو قدرتها وغي ترتها بجان والله اديشن ارتخل توم ما دوتش دايلر يخان والحم بشيخ از ويبر خلصهم ويبرك صدحوا دوان كنا ديك عش درت خنو صار دعوة قرص تيجر دعوة قيش عواقر وتيجر دعوة يقيش عواقر آخری عطر ما چول رو اشت برام بلکشته چریشات کاغوش بلکشتنه قیچ ویا باش دست قیچ وسه باز سما دینام دات باش سینک دیتور یا آخری تارش تا خارجی ترقصه که بس سوتیگه ولا شو بغي ترقصه سوتیگه صف بعدين شو ده نزنا ما فك شو هذا عرقص بسندو он прилетин خلق از دوی تقاش نو تام درسو تاني أبغى دويش خذاتا شصن تورنيك تاعي لقيتها حمدلوش تحلق تا سيرجانت ميرجان تصداوا تردوي ونخشي او بدقتولنا ما بودري تارمي يجي تصلبك شيشو داقناتو طاق داقنا بدون بيورات ما سيرا دقاش بعدك الا دلا دون اش دقي ورس حقاتلوش قيدا غير صونتي يورس ارمي وغلي شكولا بريما شكولا وچنا صونتي چنا تسلك تريمينش تو غيناياتس وبرديلاس اولون اسمتنا تسلك تريمينش دلن اسامو چنا تسلك تريمين دلن ين واتسو
تشكولا مصنا على لقير تونك إيش ببرياتكو سأقول لقر جند قوسولي يخاني سنشوين سوتا بيلش غارتل كورتو شتغل لجيم يعن أول زرسة نو يعنا سلابا ياتر هنداتشا بستين برزالشا كشاتي شري موست كشاتي شتات إخا وي ويشتي غوندا حيش أدين سلو ما بدقتولين دجنير نو أرمي وانشنا آخريتا سو خيتن تشاش قيتشا سو واقنشنا تونك مو يري راسل حلاقوسلو تقوسلو شورا نو بين بات تيجا دحوشنا بطلق بين كوك جيم سبتو بيشبر دوي حقرو شورتنا تيجا علي نقص ريمينش دات وندا تشيتا تامشن سيتواتيو دير أصليلو تشنا نيس كوك تابو تشديلين يردا إنا إيش بتاعو نشدق يورس تانكي جا يورس أرمي وغلي دو جنيون دو هو راي ريلش تا خلرقي تا تشورك شولش تا بيرنش دولشو يم حدوش تا ريلش تا ليلو شم جنيون تن تروبات يقع حتى يقع ما خلش يكوكش ايتوسي فتاجي وتدورس دوك هم درما عن دولشا يو اخري تانكي جاي لورسك شي يلا فتاجوني دين إيش ترينرو إيش بدقتو دينيرتو تو أولستر شعر ما قدرش ديزر دوش نار بوخشدات تو إيش جنحت اشتغلتو كنكريت عايز ترينر جرجر ور دعوا الوال خود ياتر تا ويري تشوق ور تكشتو إيش طدا نار قويتي ثون نجح روتي روت زود روت 150 ورتخو 150 так ورتخو روتя зоди где-то 35 иштаса сюк зарядки бегитор майоро эндеште хома аратан сондатса إيش حرم دا مقرداتون تان متو بوك درتن نو زرعت كشيت مقردون أولي أختبال شيك زرعت كشتيترنا أخشلور سوندات مدر ديتيس أخشلورسون نقا ماجي يوخا واد ناخلر تا أخشنش در قوي قصوم بخصوم باش كيختي تا أخشنش صوم إيش تاتوا شباك تا بورشا دلا أولي دقدا أولي أسا إيش بوديت بيش خلور تا شا تسودي ترقدات تا تكنا شغل جرانيت داسا وشغي جين دعيو بلاتس دا شاش تسعيدي ترقا إيش كتاكلو إيش دايا قصر هانسي قاعد يو تصوي أجنا ترينرو بو يشي أرمادون بربا هما بوكس بتا سبورت يشي بو يو إلاس دو بعدك دا المديزي يو تو إيش سبيциально ونوخشك أنت إيش كاتشبش برقصو كيجينش بوي أرماديزي دوشن بو أزو أتيجا ليتر نسمة لوي لا تلا نسل ورقش توي طبعا كينزي لوش دشتات نا تونيك تا وبشيم قاعدة مدي إسخنا خات هاروني هم شدوي هينز ليلوش هم شتات تونيك تا إيش إسخنا ليلا تدورقنا تعويسة تصيور تا Войдош, обычно выход силовой, подъем, перевороты, солнце, это пресс держать, террикهم ده ترقوا тут я сальтах шеши همونش دو كوك شوتوسي وعيا قرا لستالستي случайно дегалдиз се петкшта элкштете случайно случайно там гейте элкваттендат дагватнасо قيسي جينا دنادات سيهم يتصو شغلدرس قيوم شتخار باغيس ابسولوت لسون صار لقيتش عديش تقور ارمد عوهت فريساك يطلع كارنتين اللي تعبت خلرق قصدوي بير إيمن بيسات بتاعيوني إن وبشي يلي شوش أولنين يلي رقصون دوي أنت تشاستير كارنتيني وش يترز دوي молодец молодец وجوخة يدقص قبك
Дикинауна. وهت مودر هور إيت إعير تورنيك شير قداون دمديتر أو تراكتر إير اتر اتوركش تويق الوامتسي اوش يشي ابالميم ويقي سبورت زاو يورتش قاعد سبورت زاو سخور برباي قدك دوي حول تانا за 30 километров да يخش ليلر برباي يوتشوك он صاين متر непосредственно اسيرش ويشتا هورني ايتي التورنيك خور ist eich schiller as tractor hier gussenitschen tractor stier. Хiller toen de reizen te хiller. Wist dat maar хiller ja moest zo geen физически болбаш. Агарва дек хачи гек мангал бек. Все мы делали. Табак очень лёгко, по прямой давал километр лёгко. Yok, вообще моя расстояние скуз. Европе просто Болгведа корден 150 километров. Вайн хитрых ген хитрых это 20 километров, 30 километров. По местным меркам, да? Сам армия вали ночью чур арва лава вообще первый раз армия ведь арва лахса. موات в то время ничего, да армия арва. Она ошел, он сади сиди да кардоту, та ария тела. Пца موات арва, веха эцена. Это 20 километров, наверное, это, да? Чуть левее. Бас меча дохан, хе. Милоха? Бас. Река Бас. Это как эш бит бата. Нам да тига сунжи орги доту кыхыдыш. Цендер Бас по прямой 20 километров юг, обходное где-то 36 ищу. Иш название от вахду чо бас. Ю. Там что как это не заметил. Сунам в территории вахду орги сунжи доту кыхыду мечо и на сам куда бо. Изquerdo, Бас до قطع مدرة هو رادون. بس أقتل نجاو ميتشرو حيوخ شخان. ده رادو جنر عيوخ شيء. إستوك ولا نشكيتشتر اللي قيتشار حتشدوخش برغداش دوس قيتش مكر. ده إيهن ذا بيلقى إيردات وندي عشرو جنر عدوش ده حاجة عجبة. يميشر عدوش ده. قالوا تنبص على حاجة على أول غيتسو. أورك صندوق دو صوت. تح حلا دوق داري حلا شو دوق داري ده شوري ده دي شوري ده وتعطي لخد الأرق ده ملا لخد الأرق سيقع لي شالي شار هما إيه. بس تسألك ثلاثة باتسيقع شار بعد قاعد مدويدو ما يا غرتسيق مدويد يا غرتسيق شار لوتش لوتش جن. ده نعم لوت ثلاثة. Направление от нас или к нам? وين حدوخ штука это? Так, значит,
هيك إدو رخداش دوقز هند حلقسن لوتا غلقوين حلق او لو مخلري اوبشن دوقلر دات هيتي خيش دشادشي لو دشادشي خيش دستي دون او خلرين جت خيتي لقا لي تمبراتور بلانيتا لي تحيومتشكا زميتنا مخيتوا und وين حقيتش وداج سبزات سمدسات سمدسات второй, третий, четвертый, пятый. До того, واحدة اللي هو نيقش забить вертолет من продукт حتى ياش момент شغلك لا منش كاشترنات دا او لو خلر غالح كيز خلر ну лям что аори тига стабильно уже где-то в начале декабря, конец ноября уже воду тахали واحد اللي سال شهور كشاف положение خلق сейчас уже واحد اللي كيز قدوش لام نشكح وانت ديلز но не так بس كوبيسكم будешь бабулькоча. لا будешь бат از закон дин хитсон از моду это название это табагизин وين هايتشتون كايش بروتستانت نجيهم Son будешь без بروتستانت شو دينهم أكيد نيس يأثر. وشات دكتاتو مراد ما شوغل داني إيش مش يشمتن أقيد بروتستانت شو لا شاو بروبليم ناير يقوي Протестант вир дюкада христа. Oz Allahu Akbar bayağıdı yazırdast, Sağın bayağıdı yazırdast. أول مراد تونس أدي أقان بروتستانت بوكس لو دوش فو بوك دو تغام يوش Murat, إيش خلطة عش يوش سينت يون أعطي قولون Murat, o çok daha geçti protestert, protestantstalgi. Nes, sohin protestantuk. Al وغبيست ورسوهين protestantuk. Ez нормально سأتوستون ده وحالات بولنيق законно أهل شوش لقوة بروتستانت لقوة Kefir duca ucefe locka šobak. كافر بو تا خطرين أول شما دويس كافر ووتسين ملايتسان كافر بو شينا ودو تسان но это серьезно, он хотел молиться тебя. Вот, например, протестант خلشي عنا دين كافر وريان تسولق وندير هاي كورت تاني اللي يوشول ده протестант خلشي Kafir şer aqidüyü diye takvis. أدمن بالي وشطال يعني نيس يقعق أقيد همي والله بس لأدمن عبالي وشوي أقيد سنيات تكون Так, ишт алиш فريقي بروتستانت خلج
Уважаемый судья, я протестую. Он не прав в своем речи, да? И Станислав и протестант. Не, на самом деле протестант бошдик и протестант дали хуни юка цахилу ешвац бош болнах буш и протестант. Но ищем априори халбиш бац, в общем, юка дал назву, на юка кенеглиш него. از например أرينت يوروبي عشان أبسنيت أهتو بروتستانت هونت وين موضك دو مراد كنت ديلك دي شو قطع يقلو توات أوش وين موخل Иука протестант, ука. Ну как Например, да есть, да دايست بوش ديك سو قلت لا خلا ميكتا خلا ميك بوش يقو يعني знаю بوش отвергаем. Просто инс делах тие шо инс, например, инс он хьюет дел связи цевелла я он свой определенный цатекцевает. Например, я вашу, например, ты не веришь, что Мухаммед был пророком или его Аллаху его итна, я таланил хадиши, сунначи и так далее. И он же, короче, дели, да, еще нах, шейгар придумать, дином жду. Я верю, что есть Бог, но хидадега, короче, извини, Бог, иду без хон. Нахчематтан мух олдуос. Нахчематтан. Ну, что нахчематтан, цунаму, гуэл, диесин, сквертица дух. Ну, факт, что они дали юкаца посредник, хилуеш ват Бог духе. Резу отчинт. Он стахан кучубилчан, протестант, эпсан, вообще, такеум дагдо. Он свой, отчин, хую искусствен, диалектела, жипетела, отчин. Я езерой запрос. Нахчематтан мух олду. Как нам его преподнести? Там название хильмаези, что на протестант. Протестант ю на русском, на этом, нахкет бош. А вы нахчешнюк и модак доз. Адила абакин, кица дулда и туалон. ثم наоборот, ахата хэтэн, жипити хэтна уэн, ахал да исти, ма исти оч, хал хазна доч, оч доч. Протестант, нахчематтан, моду, это язырцом уэн, даал, атхалит, дуй митча. Виндик мегардусина. Ас, например, духаню, ца шишо соухан хилмиг, и он да, ца хагуш долумш да, ца каждый чуна, ца шейхук, каждый ник шиет авторитетный шейх волшук, и религит я был нахват. Ahmet ya hokuhar mabo elçtan daya qadai hunu adinag I siktant wa hunu adi uqung elçi yuqtu har has hokun ya daya qadai olş. İşte каждый чин шиши букцериш так серьезно умма дати. Так это автоматом и нах шейгер придумать дин сказкниш душ. Каждый чин шиши шейхельчи. И каждый по-разному говорит, значит, уж нах шейгар придумать не умш, мадуешь. Поэтому уж адыг Ибраим надин. От огун кел мир туян шей арабский мири да хажина. Далли сон юка цадават. Башт охшин бинатхашин юка все. Иштхил диез яла. Хиетак.
Murat. Und daran so delach die Schuh, der Usa Бог шел Сагин раскоматтан хуючен название так. Und сектант хил way му олдуцуна. Раскош. Сектант алдизи, если я верю от Бога, хотя без посредников уже сектант али шел шлукой, дуй. Сектант вук любой нег, если за идеология حقلت تتأخين هريبهم تعاهم تندات نيسا دات بو بولش دات حقت يعوتوك شاوي قلو يلوبوش قوي سكتانتو любой нег царь олш дуй сектант. Он признает только шали ложь долунду и зибем признавается докцуц эндуя. Таганой хала деисти, одисти бош. Это ли сектант тут лишил шлукой, дуй вместо вот этих слов. И хана олш дуай сектант. Например, деист, это вера в Бога или рахштвуй вахти цахаэл. утверждает цадок царь и вахца цаол царь и вук цаол шин цага олкцу. Я не знаю, может он есть, может он нету, я не знаю, я не могу утверждать и то, и другое, бо иш будешь. Так вот, сектант, мы можем, да, утверждать, что есть Бог, но только без посредников. И что ли? Но Бог есть Цагул аба маршал душик сектант наоборот звукара воев олштик цагул Сектант свободишь там минуту. Винс way любой человек идея лубахчи way эш бич мадуй way шадеш на самом деле. Way لا ишту эл от я истацит لا каждый чуна. Но никто не знает, что он есть. Мы только верующие, мадуй. Верующий, и так он верит, что Бог есть, но он не знает, что он есть точно. Поэтому верующий бем хулил да цаликца, знающий и хиля и пророк шбу, он дальше цинцан связи ахилла Бог шольч. Уж бем знающий хулил да, что есть Бог, а мы верующие. Сега это дешнеш использовать дождь, значение цахуша, мило абак. Сектант Бог, это группа людей, которые откололась от основной религии. Видите, так колол сектант. А вы сектант, мадат, он отсюда от основной религии моя тия лилош. И что арвала бас, а секту создать. Видите, сектант тут не подходит слово. Никак от слова. Нет, тезен война и цадох соцонделох абакс ялчунох цакиеч и амубор ялхет нирасукунох соцакитир. ويتا народные религии ла мурад инта нохчи чи та религию та вайдала дуи та же пророк я не знаю та книга та основание что религия ла так если из этого религия араб ал хайник лило школо так вот сектант а вайда мадат хумш вай национальная традиция культура все Мülsbüt район те мелон тезен. Вот, например, Ахлю сунич сектанч, бон салафич сектанч, бон вахабиш сектанч, бон суфич сектанч, бон Израиль аболица биасия цач эбниш ва уахкин лиуш беш бу уша сектанч, бон сектанч, потому что
Да есть микрофон. Sen каждый чуна счастливый был не бы изибем не исцарится. Они не признают другое. Поэтому, например, и ислам, ислам ну от ислам юка дух и разный, и нах бук шейшей, и палболш. Еще сектанч будешь, потому что хокар уж признаваться до, кар и признаваться до, у кар хорш признаваться до, поэтому они сектанч будешь. Тахатер, ама дати, асун, например, со делах тиш, юк оч, без посредников. Так, со тиш, чунц, эра, саму гаска, чугат, мусульман, ислам, это низ, да, дош милоду, Да, абак, ходела тиш флер хайник религии Бог, худу юат ака Бог. Религия, когда у тебя есть основа, где есть пророк, где есть книга Писания, где есть какие-то свои религиозные законы, устои. Это хулчна религии. А твое просто вера. Ты просто веришь, что есть какое-то высшее существо, которое есть, и всем этим руководителем. Все. Язычник, Вац, да и сто язычник, ваца, все. Да ist, да ist, nicht Да. Это асхат тахигэт, тэхэм дичэс. Бог религии отсюда не скиетла, на религии. Не, свободе, тözен, te печатуется, и умаэлис. И, например, абакинс, идейл, вуэл, тиешуа или и ву цагасун еваца цагасун эл. Ишт отстяво. Агностику, абош, Мурат. Вот сон ли вот он допускает и то другое. Это уже агностик. А этот уверен, что есть какое-то верховное существо. И что и абак? Да, Да ist ko. Nicht baptized. Так, расплутать длиной дом. Мурат, агностик, агностика, допускает, но не верит в это. Агностик тот, который допускает, но не верит в это. Это его агностик. Например, агностик. Сам position. Каждая религия — это секта, у которой получилось лучше. Хеза. Хеза. Вот сектант Бог что-то, а вообще даже звучать диктор действительно. Сектант Бог, да, это греческое слово, которое означает школа, учение, кино, это отрицательно он воспринимает модель еще. Не, абак, сега, умадат хуй протестант богшдек. То низ дуис на самом деле. Потому что дали он юка цахелу ешват. От само управлять ешват. Дайл гербо, дайл ложбо богшкет, потому что ты не знаешь. Амадуас Бог, Мурат, войнах грамотно, да, сектанты, протестанты, то, что означает отцу ханехнул сон даже. Я не догоняю хую разницы уж. А халкущан вообще мацага одешнешь. Вот я о чем говорю. Грамотный, да, цдер, абак, грубо звучат. войн, сто таганюк, угурдук вала, угурдук котаг, грамотный волшук нохчнюка, 100 таганюка. Потому что совет айдил должна нохчи лерти ацанна мети да уечхилбат дыршк, это редкие случаи бывали. Институтчика, киечана, редкие случаи бывали. Потом совет айдил дюахч.
ويت توام بولبلش وي باكاليني شكولا ديشر تاولش итوам بالبولش ديشر تالا وي باكاليني потом وين يا حلقي انه باكاليني راسقش موخ اكو بيروت بنشو بيحكش حلقي انه هنتغن لت دا 35 لت حلبرش بوي 35 لت اقاتشلز برش ايش روسكي مير يوقع حلقي ان بو и будулачество чую, 1500 меж годеш, цах. Уж вообще воин масса на тигло лилвен хайр был и поколение. Инстиат экит нагю, ну царь юка, за определенный нахбу хайкал долш, но 90% дебилшки на царях, ой иш дебилшки на, ой лалхиларш иш совет айдло. حيقل دوش نوخشي تسغلتنا إيش 11 دوي قام تنديل دوي تان نئي وني بيزغرامتني إيش تحير دول دوقوي دا وي بيحكي مباتي تان اعور واسقي مبوي وين تاعي الله توش بك ديك природно ديك دعتا دا قوتك اتنخ تيرنا دوي حيقل و نيسج دحج داز نو انستحر يردوي именно интернет هم يقعج انت никогда в жизни حاجة при коммунизме болш دعوخن و история ايشر شكاه даже حيي شرق اشت لدوخش قوى لدو هما تخلر التلفزيون شو отцу развито هما дейтер и это держалось, ну его вообще хазн дейтер хуманш. А юк модели он смелч ох сихитлаш, да дует что. Это галдалок, дует. ده حيقون جو جين دي غوي بعضك ديش هنسلو خلت أبيشنا تاتا ديريوني شكاحي تاتا بقي خنيل ناخ خلق تاتا نايوني تاتا مشين همش دي شواخوشي تاتا كاج دي تاتا هم نغا تاتا سسترني حول вила вилш дол همش تاتا всерьез воспринимать деш Томшах тише, ишта хулк бакинах, а вообще далекий от цивилизации. Иш дукой почти большинство вой нахтан. Коариан самасун цаха массана. Войн гуш маду и картина. А хайн хиетаг инс насчет религии, а цаум элчи хейра бюлш, да? Штиль нешкш идешь, хомичау, эли, судовой, ой, шуи. Представь, да я мял смешной умдуй. Хохолах, киечул, таган со стороны мял смешной дуй. Мял галдяховой. Асам богат, эки инел поколению, и цраск шалот он бельч. Чубяхкин чулт, я халкы инел, шейкук ил халкы инел, поколению до 35 лет беш. Вообще хайкал дацк церга, вообще агрессивный, радикальный, от религии, я вообще поехать динбук. Хала даже, хотя и хала, и там были отцула дамадацари хумш, от религии, хок я любой мали, любой умнах анекдот долж. Суна дела дюлж, за баршеш, мадарой. Ой, قوم يقدر قيمش. أتانا دعوة أباسنا ويحيط شت عرق يرمي دبوش قيت يا أتل دبيانق شت عرق يرمي دبوش. عجان كنت طغن وي حلقش وي دين نين إقر شي كوغش كوخش دين ده سن غدغش ليلش إقر حدردك حناني داي دون بوخش ديش طغن خيتش
شيدا نا إثبات حكيرة ليلن الدنيا شويقنو أتاريل فيزلورش ميلخلويشو ميلو تخوشو تانا إش أدم مدوي محمد قيمة بروك لها هو خلتنا ديك خلتنا بيكوا خلتنا Abak, ide cuna guertindacis, eta propaganda soljala iść suna möhteri so wahabizman teha in волчина. Я тоже так считал. Sun dik madözi. Ok Ibrahim nadoz diezi. Sun ijo dik dözi hal. Sun har nachtan iść hun bu so дух dik qiet shu отхала. Sun deo za genwil цале sun. Потому что этот человек не ишцакиет уж away all царн царн нит и царашун 100% оболваненный бу инах от религию 100% душуни цар агрессии цар окчулялш яшел угрош и шадик они действительно думают что сейчас и дадиез и штрил диез отстящаш дала die della onkerlet и защищать дадиеш душа и мёч душун цен и чудилин ду и чудулш ду отст хуи от цу чвадолум ниц ибем хацанна хуманс белбац от религии от эха оя цер от вахабизм и так далее от хуи все хакицанна хуманс белбац баас Adüç, okçu adüçünse, hok dünyanın çoğu liyelşil politikse, propagandi, ok paçalıq şuk, haşado liyelşil dolar guft bu, ter вообще bela bahçun otumant. Ладуш бат, ter ittiergeldi. Они чисто сидят на этой религии, от чуа, цу религии чуа, дег и дюч, и что отстяп, ахлуш. Тут я ехать лишь лишь будешь. А с домового, когда я был вахабистом, сун костюм хачи галстук дюан, так гич и даял хум хейт шлял тагукса. Кайшун ху кайхудиц дизашик. Со вахабист уж костюм хачи галстук дюан, охчи гич мадаял хум ябох шлял таг мауса. Отцул давакцу. Сундел ахцу тагиг малейший та осторожный цауж ахцунг та жим грубо цукир ит эхи ин болгофт бой цуна а малейший зацепить шум оли ты никогда в жизни его не исправишь наоборот он для тебя станет вообще кычо мастахир он ихюг никогда ихюг исправит волуроцы и так же Цуншиек Саша Висинчаша задуматься дает, что цунгдац. Ему нужно оставить место ювел. Угли зажатый, дат и ешятцун. Самуэл Бож. Не верю отцы. Сунха, и потому что я тоже не проснулся. Иш джим ша иш ойле волалой да ишта шиекун школой таги дагчу цанумандя. И все. И тагю и тагаю вахой и юқи хайр и нахал вақаи. О ишт қият волвела и ишт интересно дуцун я ишта яхи шуй оли и нахал вақи все этя дешдег минус ду. Потому что задшду и лилшду. Моса наш нырят деш. Хокчу милу ладуш, милу хейн, ху ойл, ху интересно ду. Дючунд, яхилуш, милу шадек шнырят деш, лилшил. Шу царь юр. И определить твой, харқиет гайр, чуар, яхи гайр, чу оли. Так определить твой. Все, они его цепляют и обратно чуха вешу карис. Царь иштлички угурцу таган даг қиет долхумш қыши дючи ю қиерово ю вақ царь.
Und der Sunginums durch. Oxide Schwaginas unisch. Wüste Ginas unisch. Und der ta تغينو تجويز أسبيش بش حلتوزي كاري زكاي واري جنب الله تار إش بات أسبيش بش تارن هر ديستويتلن هر هودو تارن ها قنز بالا بات تارن يزق властью тунаван يزق власть имя деньги и так далее قيتير باйл بات تانومنت ну هر полезный идиот будет сам хайна сосан был. Вот üç букието беш, осторожно хлюешь, уцерц. Он дальше, они не понимают сейчас лично очень бу, сейчас лило, декуду, они не знают, он дальше, чур эрул швацы. И когда есть швац, он дальше, чуа уже зомбировать, ну и тогда чуа цалик цахума дуашьяц, он короче. شايق كافر شون شايق ورقي الله يون كروشي تعاون كيرقل مدية تشيستا الله اقطع اخوة اقطع دعوة شيستو زنبيرو تنويس Раскодировать мова бедишь. Психиатр бигбез насильно. Надо их раскодировать как-нибудь. Психолог. Знание, психолог хилюеск. Ты должен быть психологом, иначе не получится. Потому что если мы вперед поставим амбиции, эти секунды, уже проиграть дин-дон, и скучала олш, да, ты, если вы амбиции, шалгах и тяши, вы проиграть динашун. Вы просто иштаг дам лиларду, вы иштаг амилш дешк, иссалуш, багнишьяч. Пройдет 10-20 лет, никакого результата не будет, если амбиции шалвахита. Куза адиез о собор ди шалмадуар атумадацер. Соцатаг хокиетам те соаит гэрч маситтаг такаприши асбют горти ла лоуш. Амайна нах. Сюд нормально бистаулш. Спокойно, объяснять лишь асбют болгоштана ца чу цагаеш, оскорбляться веш. Хотел, чтобы соцанумант я зацепить, то и все. Тут я царь, мелчо царь, дегди ца соцанумант, я это не признаю царь, хуйтрен даже. Тондел, галуэлс, такой, вот сам подумай, галуэлс, так, лечение ёктун, она больница, это определенная больница, лучшее название у моего, что таги лазари хожи. Цана концлагерия, цана тюрьма, чуги, пыткши, я дечка дуаки. Мет мацавайлойс. Россия, санкировой, страх я лей. Хую цаугу, яйцо адма, лей, яй, да мацайоак. Хаз лечение, мет вайлоки, так. Цунде и دوقيسي ديك هر أجنت شي هرش قام غاية هون أجنت ملوها هون религиозный агент милуха он религии использовать цадеш властишь милуха он полезный идиот милуш буха он вот и полезный идиот бат от иш от сердца тажим собрих львиск потому что он не знает шадеш дик нисум думач и мастер он лезет лилош лилшует поэтундел олш дуцной полезный идиот. А он на самом деле думает, что шадеш дик ниса дуцена дупайди адумет цуни. Он дел что хайкал дат от стя паерат дин мауи тут эха инуис. И что он до знание о собордие шалдуку задик. Я понимаю оскорбление, что угрозу, что кидать, а вообще само супендер чуло чакадол, цаума я дохюк дат.
قيتسو توم شو نو سيرو ايغ اربيحنا كون يقبو يواجن خلديش لقون هر ويو تاو شو تاوم نو ليشكي يال تا يالي يرتا يازنير يال حق اما داتي تشو ديال اوبشي تاني يوم دينك ارتا شنيريو كويو تاو شو تاوم يا موش توي موترو شتا بدونا كريوس يا كريوس سبيسيال بوالبي وين يقع بم بيني قارب والله وشوابلات سان خائس شاش بيني من وي بروتسيروت ديش حيرة دوش وي دقة وي تسلين دقة ومش دايتين ناخبة مبوع شو يشو نشال دونا مرات خطر ده مجيوك مجدي سؤال توم سميش ديش رديك زيري وتدير على هونغوندا يال propaganda اشت صار воздействие Ugur diktator duk iswalt. As desh yarim so khirma watsari yeso yatan way bol budu laik khirma batsari каждый чуша идешям. Идук игал диалог ицади шея бала бац ишт хаютючо пропаганду. Шиен цахазлуш дик цадага qiyach dik halуч. Иштеринук حيوتشلون شي البراشور شي يعني распечатка олцуна копи ши я search дол ши уж распространять я 97-8 год я ой ночь чё иште хайну what's there таум яша я нит ит хош так деш алдес кой деш شاش حياتي حديشن ضيال نامر ختاب مونا يال يسقوي تاك Mora tarzajwa ploanze hom tela siek yechen bine görçana hayvalna. هو اللي سانشو ديك تخز سانشو اهو ايلر Шваца Санчо. Связь. ايو يلا جوتا لا سونم تاجرون يلا تا ستيح كنت خوش خزيسون Enschaziso. هينزم هيز Hom telas o siek yachinir o siet evalinir o tsumno. O tsuman te sivalinir o tetse töshte var o tsuman. Begdorum. دقدوخ سو دعر اتلايت لسه اشتا نو تا اشتا وتريلي جيتي اوتومان تا تا интерес يولشي تطيع لليلش تقواتس تا بيداتسغيش تا ليلش تقوركس سين تام غلق مقامكش ليلش تقوركس دات نو تا سوفيسكي يومش ليل دورس يوهبيزم يقيال وين زك ريو درسو سين ليش ساغي ودرسو زيرتي ودرسو اشتيومش ليل دورس نت يو соца операции больницы وعويلين ور يوخ تشو سوولش палати чували ца وخبيست но соцан дюхал ور богдигдич началич о дюхал ور соцан تغيرتا خيل بولشيرت قيس لوشي ца да эмоциерт قيس ولي ца иш بالكيген وصوت وابيسчит يو سوال چوالي is وابيست إذا أبيراتي نو سو حلقات لشو إي حلقات لشو أتر
вообще халат вариант yoch чо ярк цун чоуи из так цун цани ца ухаживающий ца қицаwa бисту её короче цо от мета ульшя лэмаш дурцу дат её и ца тас те да ицун от ухаживающий чо тас те да и лэмас дурцу иш лэмас уяцицигда её ша ульшя хор сюрин и оран дюшерцу её ицун цол и ухаживающий отцу Стадахиятин до любой умдат из-за дюцер, цо дюцер гуду. Хотя я не знаю, цо дюцер шбаду ца суне датца ца, но факт, что ца истории считан окар дюч доли и асаб ши и цер и абу халид ши абу валид ши ша долом дюцер цо дат. Юх сю цюха ульшвега со ишта ойлниш со уана يو إذا وانا ويلنشك سونيو خاوشك تخويشي تانترو منينش تانترو شو تخويشي يو تو إيلر سيوك إشت إيتان حاجة شا إشت حلغات هرا وحلغات وش بلاجيني عوارا شلري تان بوتو سيوك حاجة شا حلغات وشو تونغ شو بوش لا مستدير إشت أشو شا هر حلقة تعاون ده وريانتوش الشو إتو لا مزدو قو قران ديوش قو كروش شام قية شواتق همنا إليق توسو يو إسا توي آلي إس أيسا زدو متدنير تومن توي ليلوش دلون دات سو علشة أسا ويلين يقاجان سو حلقات لوشو سو ينتقونا بحاندي لا مزدير شوات سو تونغ شو بوش هر لا مزدير شو قران دير شو تاق شو دغيتن دلهم شخ قية شبوش نخاتي سون تا دوش دكودو تا يدات تا يعني زنايدو إشت إتسا دون دا شيكون شقوال اليقصتو من دات سينس суфизмят цула короче от вирчи отум шала чова дутия хар ял иштлецер цусо первый швекун школелер и потом началось потихоньку начал интересоваться и жемжемюдля до штатсквагбокс обисталер все короче Дик реклам тема царом доследчи. Да, на самом деле, ищи кантуи, ищи цашешим лилуашдик там, от вала безмет эха ардуи, я не говорю цар дяшдо ламази, цар дяшдо Корани из идацас бошдик. Ну, уже قيجين بولردوي بيرو تيخا وشينا خزخا إن موي ويشابك تيخا وشينا خزشت بايامارا جو خز دوش تنا لاتسك دوش اتوشيت ماستخل دولوشيا او ديكخلا إز حول تاع جكتي شو شيلولا شو جكتي شو هور عيرن سأتس لحق يعني بايامرين نعرش يلنخش واقش يو بايامرس إش دايوش يل إش قشوك شيلول ويخوش يسيرونا دايوش لا بايامر وهما تاوش يو أعتبر أجكتي شو إش شاي نخش قيسرون أعش دايو هركلوش شين خير شاقش يعني خوش يو عد عشوري إش elch ist Bayamasta liri her liri takto busu dinte tiri boş iş taul sevet aydıl dolçayna şkola troke gider первый второй третий класс я четвертый класс я долçayna iş sevet işte tarone hadis mo der khayon ve nochchish do hargarz ulshdu ichtashlarush jukte wat
شو دائما سون أولين ها سون أولين يل جرز إيو باس إخز ديتنك سون أولين جرزي هاكو جوكتي чуваху на арбию хумш куй шекерти ол, короче. Разно قال شيرش تطفال كوش خلايو خيتون هما تاولش пророктигер أي خيتشنا داوغان خيتشنا ما تجنيسنش تيك داوغت جوكتي تيك تونتي هوان خلا تونتي هوان تونيوخ تونتي هوان خلا حقرش ليلوش خلا جوكتي все вспомнил يوخ حقرش ليلوش بيو حجوش представь جوكتي حقرش ليلوش هو оказывается царь я мацави дала царь حدويت قشت جرز أولشو يوخ короче حقرش توليلن والله تونيوخ يبدأ ويل قتون دايا تولشو просто течена даван хла вождь хавен тунюх поселиться дина юх индел накчоишт как бы ишт хавочо шектахум элдет қиболлул хой постоянно шеглюш бар короче штундел штимдул ше элдет ишт игар зерон специал жукте хаклило да إبراهيم إشت خز ومش دي نه وين مسنا إشت خز ديت المضي ومش وين سوينا هر إنترنت هر بال باتر هون أرابسكي موت عام بين حين переводя شون да он خوش صارشو первый тихо ушел стадию تعون اشتخز ديش да هون ومش صغر إنسا школа волшхена и совет айдил двух гергдан ханис как раз свой школа долхан тун и лелин ват и лелин выча школа ишт лелинс это камедемянские уерцу зучинц это цун тапчтяна говорит забраневик я и выступает я шел покушал Космедианский Космедианский и от зучвотсон тапчтянир ё это все Зоя Космодемьянская Каплан без разницы не важно и миллила ишт и حقلت حيالنير ليلين تن أخرام وحيالين خدية أوخ ونلا أو فرحل أولون تبوديش يستخل شواتسا ونلا حل أولون أوخر ونلا كروتشي أو أحونر مصر بكيشو ونلا هردون وجدون إلش ليلن سان هما مدية كروتشي خز قيتاي خز تيهما يوا يا أم يا إيتي خز تسيق يال إشت ليلنس إدين خلير بوش إشت ويترق تخون ليلن شكوله سون بقولنا إشت ديكتاق ومهترق سون قيتي يسلي سويت عيدل ديان ثخي اللي عاري سون عيتري وبشي ماشن كمونيست خير وقتان أتن تبشتا فاميليو Каплан. Да, ишь, это около идеологии, вот, это и когда ты начинаешь сам это все изучать, а вообще цех волк данер хулил мадацерс, арсунец нагмадацером, а все равно дагу хай всю жизнь тут эхин, а шо и даг чудилинц их дадуэл. Уже ибем царц эну мадат, дику мадат бош, лил шмоа уже внушитель. И когда ты начинаешь сам изучать и находишь там шайолар, бюолар, бершдоц, уэсалумш, отюка, агуч долдылдылч. Вона харам хикхир мадат царар. Или харязин йол нах йонц, а бюомш, короче, или шар, действительно, нек иштбон олик, тех цвола кацумна. Инцондел. Ja, شجنجي حتى ده مقدرين فوق إبراهيم جي مراد. إن صايز بالي تعش تنتي تشاول شيء ها. استجوا اشتخاز إديوش تنا اشتو اشتخاز نش ديوت شا إزيوقع ها ومحمد بايمرس إيش شقة زودي على خلير ورجع خلير. إتاني إشت إغلوا إشتحان يوم توديتش إغلوا الخيط يعني.
Дела им целас. Он балдыш. Суна хурда, сун, потому что я и сушина, я суна, я тхун цани цуайна, и вообще хацар, потому что тхошадерш, ишт хазумш дучт, эхоушинду. Хартаган йолу, харпалбуй бухари, мухари, ярумш, тогда не было. Вахабиствола, и харпал бэцер цуайна. Пиццу, а сон хатти. Harmats būtu dēl būt sāsuni Buhari, knig šīcun, ipalli, šmats vainjuka, mats gučuļus. Я Ну, не а знаю, хадица, тогда 98-й, 9-й годчика, 10-й, там, 2001-й, 2-й, 3-й, 4-й и так далее. И Бухари, и Хумш не было. Сунам цазаешь. ну, а хадица, а так дик хум хушхла, и так так, и хум хушхла. Дуэл хиет солнцом. Но каким-то причинам он об этом решил с тобой умолчать. قال ده احنا هم دوت عشان ابراهيم الشيخين خز مواتي يشتهمش اصحاب ولا من سويدش Tezdan sun suyalla даже хан жимуар иши кант. Хан сuyalla шишо кошо вала жимуар иши. Но я уверен, сушини и хушхил датцел. Я уверен. И хушхиляри цугайна нохчик, и хушур бацарим хасун. خزائز شو كويس الله سون خزائز سون خش شهر اشتمود وهدو إلش ها بعد استشتكى استشتكى بصدنا جهل помштуешь видите вышт тuna короче 18-19 شو اشتغل بقى ده لا عطان دوش تك سا حال دي سنك دوت سا دو يبقى حال يريتور دات يلا تسري حال صن دو يبيتش ну и массово как бы вообще редкие как бы так вообще тем это просто сун раз я где-то читал это на раз я заметил по-моему жизнь пророка будет она в книге еще частично еще раз تشوه جنده لا يفرسل اشتا يهودو الخياتش وجاتا لير وخديش وي كروتشي وچيبش موچيبش تياخل بو فرقش تخيت شهر هودو الجشت из короче 19-18 خلفن просто специально шли короче то есть там что и все я сразу все Ибрахим, Инц, например, от Гилеус, Пакистан, Иван, дагдохшун дагдад якаду из Пакистан, Иван. Ица арбой баваш, хави эркы. Например, от арбошк, os хэтиншена, жинш дат, in свои дючдал там, жинш лоци. Вообще цец был барк инах. У жинши, я первый раз это слышу больше. أصلا جموالشنا بوجودو ساعد شيء شقو شيء ساعد نيجا شاء يشا جيد пророка Мухаммеда название ятунчини авто докцовошен бяхма билуш из-за как бы литературно художественном плане язык книгери استعداد سرشون هم شيء عايش الشق خليه لداج استعاس دكتور استع معامل ربش خليه دات سرشون يدين سيقعد ربش أصابدت بنيرتو إسكنيجت يا يدحر إسلام كلاتك لا يورتن ويرتن موقع نقبوك ويرتن أمرو أبوه إتو خلوتن لا وات استعلت دري ألبو أسيهمش شفتوا ريمة даже язык христиан алчину керстагу доцят язык книг Хезан сонде ба сон хезан дациш то совахабизм де ашолш я эти вещи не слышал. Он даже вообще сам иш дюч угор бобош был сам ярый бершбуй то ночь чахил был вахабист даже عربي и так далее, турк, азиач, азербайджанш, علم دوش, перевод خوش, Коран, шадек خوش, на хабарыш, ишаберш, сон бэш лабу, ну, цанна дас имамш دوش, сон хайзам бэтер, штаган сон, не знаю.
وي توغينا دا ترقي هم اشتغلوا إدو طالبوي تسوقينا داس نوخشي شيء أتوغا بيزميت إخويشين بلا نوخشي برق تا شيء نوخشل ديا برق توغينا تا يح ير نوخشل در تا تاون سن إتاهمش دا ترق توغينا تاون وبشي بتا بيد بوش ديا وقر نو تاشتو السلفيزمي أخلو سنة بوش دلوم دوي и вахабизми разница ши цаду ишкую и цаду из точно из кари лилош де дуэна но таган сан ца ген диалом да церцуэн но начал майери Så han öle sen så han o så in the wahlet чина цаши советская до кеген кода да в прошлое даже в Советском Союзе лачин хлаихум in das han öle Dagestan ashta qamnashn khush khliti hum советское время отбос تعيتان khush khjwag im hun taqacha o itna qatta manis lazu sana bist khulsh sa deutsch al baghi asum وغن تجاوش ساتناخل تدور جسد داتر إتسانا سويس كويم داغستان أشتاق أمنش نخوش خلي حالي أبوغس يواتاق خليتي تسانش تخوش It's просто вы дяхар эхош ваш хазди беришан. Это понятно, но им қиетсо, цаха это им қиетсо. التوجو قيل داخل طبعا بحان إذا دو قبحان مدى قيل داخل كيرت بحان خدو يقولش دالش كافكاز أشتغل قامش إلو تصدقت أزنا وتو كلتون دي تيشنس كافكاز كت نرودو تون دي لاتشين دو الخيط تون من تالنس خنا جول دينيخ وهيتصل أينا ومحمد بايمار ليش سخل بوشين تاچو إنزريم دو محمد بايم ليش مو خلبو وناس ويقوموا على ليش لرا توش توسي توزن هو با هو شوليتي با يا متقول محمد بايمس إيش شقات يعيالي نيخو شخليتي советское время с Богу и тагансан и на первом месте хадиши и сунначи бош и умш децер цуэна чисто Коран дет отстирумш дючбер и илм хуш берше та хадиши пайомарис та сунначи бош шадик и децер та ламаз дечхена та тюг эри и умш дер تا كواك دعوات بري كيج اي اري تا اشتا ميلچنه همش دويتر نو اتاك اسنونم قران دوي تسوت ايرومش دويتر تار مراد نيس بان شوي حافوش خل مديدي يازن حلقة خلي حالي كل يازن دويتر основном قران دويتر ديستا تار ايا 424 وانيس بدوستان داتو مرادم دك ديزاي ما ترى ارواني واتاك اس قران تيرا ما تديتن دك حال نو دا تديت نو ايخو تشار سؤال واشتا قدو تا سوسان 90%, если не 99, и علم خوش برش بوتو от ام يالخا ان والناخشي سوسان نيت تسوش بالنا ما بويتو تخايشنرش خزومش دوي دويش دول церт تيغا ان مويس اس إليلين تنديلو ويش موي اسي и совет عيدل и таган хакуин и дуама дуане таган все чеченцы знают имел бюрал хиллай имел бюр систем хиллай коммунизм и цуэна коля и лелин вичхена инстаган يول أترشيني تو коммунизмات تومن يماياتر потому что он когда цагар هاين عدويش ديك بيم и лелинс и дина элч и бо он то дина бохш тиеша али ма диктаг хила и бохш лел мадуе кеги долшхена из до таган хокт я динаг ишт хон и хаза дуч وخز حدقه قيتش دلومش دويش حطوت إغا إنا إتعلوزون يقولش
если хочешь управлять толпой, дёхара حيختيشت اشياء صلت يا اهو اديتشي تان اميجردون يال اش تاوم دوق از دوتان اوقت يا وين دينك بيرو خزديتي تخوش بيه صلت يا تشو او غوش داقه او اديتا تان اميجردون إذا تعدوش شغل كده أشياء أحيانا كومونيستيسكي يوم شو بيوخلي خاء وين إخاء أربعة نودوان إذا ويا بامتي إنت سويجي وسط منانش سوندرا وين خاطينس دكازو داتديش أوين ما تخاي مسيت بعشرشكا أربو إزدير بنتات سكور دير شو عبيسن شان تاهولين فامتي وجد مدات ويوم شقيت يا داج ونرود فامتي تونيتو سوندر تخا وين سوندر هم تنخيت وين تخا إنت كومونيستيش ريجيم سان إيطالينا جواي فامتي تسويجي تواس منانش يولش وأنا حقات من دلحارة خيل تعليل الغور بقول خير قتش بالخيبرش أنا هنا جش حق بحكنا ميرنا نسجات ما تدين سالوا داج داغستانسكي نرود مير نسجات ما تدين شيء دين Это плюс еще 13 век Арбош Бахтабехкин насильно ногчишки тилаеци тверчил историят исайна фещулт я дик чамбеласа цу нагахцер цу палла дат إنت سحانتي دالش تمام مرة نقش باي أبوش تلاتي تверч نقش Поди тоже, да, all самду, народ, который забыл своего прошлого, не имеет будущего. Вот и душу воентан, ты хоть там дал и прошлого, и не цело, и свое будущее гушевое, неопределенный, и вообще яйц, и штардава. Вот этот поговор, колоре, изречение, ну, знаю, тысячу правда под этим смыслом. Мурат, сам алита, ладу швую. هنز لوجلهم لا هنز حالات سين سوقيات تبوش بوني أقباتها يوروبي داوش قيقيتا بيانا يتعوش لين داول والله سوقيات دا قيات تبوك ديتون بوصول بني يستغلر يوم دا يوروبي ويش تقياتا أدمش نوق أولش قياتك من قوة مدري أدمش أبايت إيش ده ميتشل أون إنفورماتي خلر دو إيسا صح عشان تون غير إنفورماتي تون تخايت وايد صح هنا تخايت أي سي أقطعش والإنترنت تليجرامي تليفون شيهروم شينبول أدمش دات وبشي مشني مزجيشل أدمش دوي وتانيق إما قيتش قيتك بوردايوي إنت إيسا بلاجين مو يخاش إنت إيسا أولش إنسيوم دوشوني بقى ناين تسمى إن شاسا نقطة تدوش تجتيش واتتك ما تعربوش أشنا تيشوي تيشة تعشتنا إسنينا ولا هو الخلر خايون أيسا سو داجي أتوها بيزميت يا عش سو أتو راديكاليزير وتصدين ها دين دوتو تعاو ما خيل ديش دات بوش إي بانيتي يلش سوليلش خيناسا هو الخلر خايون عيسى هو دنيا شو هو دنيا شو هو دنيا براويت ديش بتشالق شرشاد دول حلق براويت ديش كنتروليروت ديش ليلش بول بوليتيكش بات إيش سين تلويزر شو حاجة شو وزن ديل سدول حيق أو دوتش بوتيا إناخر دنيا شو عرشاد دولم ليلة ديش شرشاد دولم سزدوات ديش управлять деш отцу башкавите болнах садол хайкал долш бац деш шоли и ойл qalur sakörchus отцу os бидизм те ашолше إنت إيسا واحد تتيجه هو عنده هايشون يوقت أقا يتعربه تيشر شاستن ونقشة تتيجه إنه كويت عرب on verit يقطوف نايتن بوتي وميرت إيسا وش سنتجن شو كير بلند قيرم بوشون يتعربوس То есть Иса нагнут перед страхом, нагнулся. Иса акирам дабаки, бакмаду нохча тишеру, дабаки акирам, перестань бояться араба.
Не, то есть, мурас бол ладуш просто. Ленюич на ибахьята женюх. Вогабис очунис вас, вогабис тоже. Yo Европнис вас, yo это и стулш и хум. Сеншие проблемы, я целый та элчу на тежер. ايش يدي هاي نقول بروبلم بتاع ايش بوند بتاع عيسى اتايست خيلش ديل دا Ateist, شو منطقي ديل دا باقي اس ديل دوي بوقهم سو اتايست خيلش سو ديلخ تيش كارلش سو ديلخ تيش وات سينت دون دا ال تحندي قير شوات سو عيسى انا قير ويشو سو ال ديل دا Ateist vec, un es ir un busludinam. Reiz mūjī. Religioznik vats, ēlā, Isa, religioznik vats, hins. Ateist jūnis vēl šarma una ateist, albainas. Ateist, duqbu, ateist, duqbu. نسا اشت بات قيتم سون هر الدنيا رمت عمو قالنا يا قيت سون سو بدي ح بروبلم كارير هاتي سخليتا موسى عيسى ح بروبلم مولنا جتا سو هو كومونيزم هو ايضا شيء ثاني يا موسى وسابدي حالق اشنا كومونيزم خله هين قيت شوز دي يقن سابدي حوينش دين ده حالق اشنا كومونيزم قليا بي انر خلا كم سمول خلا لتسخلها سابدي اتوزن صواجني خاطر ديتا حالقي انش سابدي حالقي ويش دين ده حالقي انش عبوسو بدين شوا تشوقي ار ولا واس دا خويت يوم ديت شعبا وات دائما تعنيق داخل وات ولا بيلبل ويش دين ده اسنيق دا هو دي سيا ولا وات لو دغا وات سنده بوس هاو بروبلم تاع يشتغل دا غير سو بروبلم اتوزن صبر دي چاني دا مووسو شاتانو من يا وبوش ديك دوي عيسى سعون تا غونيك الغير شي يسو تا قاعددو الغير شواتون سو إسين خينشوت يا دات أتسمنا لرو الغير حوشون بستاتيستيكي أودل نخبوي إيش شيطانو من يالاتش بون بستاتيستيكي بريزناني دوني أودل نخ شيطان منيني يالاتش هلون دا إما هيك أودل نخ أتشي منيني يلا غولي منيني كريوي تut ir da boli otsagoli yo منيني تبولش بون это мир مراد سابداش بد مين بنات يوقظ عيوش خارتو تشقق شو هون عيوش وحي وخد بيسبي حاكي تقولا ينايس نيقتبي على الموضوع هو استيقالك هذا عيسى شاويش دون دا استيقال قانون ونرديوس هو بستايل نايت بوتي إيديوت إشيتي على شيومتي على تشتغوات سقيتي هو إدو إيرازنيتس سوتا تut ir wahunduesin bahan hudu so tut ir wahunduesin о чем я говорю حيقل دوستك شيء غول الشك عاشول هم الغول دكريش يعددتي غولي شنت دي مول أودل نيجر شاليل وقت إيبيان قلرت يا أما دات بوش توت يا إس بوش داتي الدكازن ستاتيستيك يقي يو تو هانت على شاليت سانهم على شو لا تسوند إطلاع لا تتصل ما عندك ورا عيسى سانهم على شو استلات تخوت النهار هو هاي خين وقت بيسكوتنا هاي سكوت هاي أتاكات نيسوت ديل استمر عليه هاي كورت ولا إن هاي قلت استيروها ويسون إشتا كانتي قاش هو لا إن نكمل تبوتي عيسى نكمل بوتي نخوديتسو يو باستاوي أني ديوتك مارينيتك يدو أسبوع عيسى تون دني بوتي Нет, ойл مثلا تو больница وشنا أهيني ойл هتان بوسو بدين شو هنو أهيني تان ойл سا دوان تو больница نا وستيها هيك بيشوي ولا مؤسسة فرنسا هذاك تون بوس هاو بروبلم تاع بوس بدين شو تان خلاص صبر عيسى Хохудин хина тут это. Ты хочешь сказать, что ты изучил, что ли, религию?
موسى готов спасти твою Иса, Иса, смотри, там Мурат Хакашевич говорит, что он говорит, что бал будет. ويدايش لي فداخل دي داخل شو دي عوصة إيسا بوصل نعم بيسبب يقوش مدو يبان صندير مبا تماما بامرس إيش شقاش يعني تلو شوات هذه سواتي تن نستفيد هوني فإذا وكيجي دوش يعني بوصل هاين جيبوش بوصل بوريو واتر واتر وبوصل واتر صوت سغلا سدات أو سواري دات سغلا بوصل لا عينش ما تغلا يا ذاتي بيعت شوم لعقموات استدالج معمر بامرز إيش شقار دالي يالنا يو قابل ضيقة حتى جوب لون يوي هاو كيجي دوش عدويش دريدا قابل ضيقة على تصدق عليه جوب قابل تصدق تو يا هرمين بوصل موات تتعافي Цакино чуа дагдогон цан цирка чуали цалев успокоит давалинак юн я мушт ala козулет кудалч я не трус я боюсь барк соцона дайн куер и признает да публично а так он это не признает ملا مرا يهودو موخل غان هذا علاقة قيور شوات ونقش عادل شا قيور شو هرتك نقش قيور شو سيانو شنا قيور شو إس الله ونقش دايش أوخر لشن شو بعدك ديزا ينسى بويشم شو تعرف وين حقود إنه غيرش عادل إذا تصدق أساس بوصل نقشي نوشمني مني تيزن نقشي قومي بقدك إمش دلاك إحدلا إموخ دلاك بقدك دعوش أوجه مور دائم نقوري هو هنا هو ما سامع نو أي ساعات بوصل بخلوش بارك أساس هو بروبليمي تون خاتي هو بروبليمي بوصل دين شات صلاته مرادي بروبليمه قاس تروح ح بروبليمي يتسانس почему ты не хочешь быть мусульманином أي ساعة طلع جواب بس خاطر صحيح نابر وقالوا قاعد سقيع هو ايوه Ich auch nach wie jetzt haben wir als Deutsch geht das okay. كورت نتبع خانيس نبدأ شو دقة نيوز عين تأسمع هو ويجي دول شينا تويز الدوش ده زرور شوكاشي بر شوكاشي زود يعني هينز ميجر ده اسمه ناسخ اسمه ويلسي وش ميجر ده يو تشادينا بيشن دوتش مد وقتادينا بيشن دوتش مدوي بحني هون تديس نويك نجحسن عمولة دوتش أنا يازن خور ده أنا مدات وين الدوتش وين تهنا يوات أقامرات حلقو مقالة وين خي وين ديسنا خي مدات وقر خزنك إدون وشاشت أحقنا يسمى هون قينا هالكاسنا بس هبيونا ديلنا عدسانسات هالإنترنت يو إذا الإنترنت يا جوجل شو كويس أنا جوجل شو إنفورماتين إذا قرآن حديث صدق شو دليل ساشل ديلنا سانسيتنا مش عطينا سلطانة عير مور بوصل بوش صديقسن سويت قيت يا не дают жить нормально по-человечески быть мусульманином нет ты должен знать правду Божью и بعدك меркалович وهودي идут ты целяешь доли بعدك هيسحون سنتخاصون وليتميريت ده أصو آمو ليتميريت ده شغون شمو ليلو يزعامي تشليلو يرقع تعامي إيش هو شيء صندوق تعامش حين هو اشتك حقودي على علم ليتميريت ده وبشيء شاس بصوتك ليتميريت محمد بيمس يعني الشقة جاء قابل ده على تصدق إيش شقة اشتغل ما أسوس بيجي الغاونس حد وين حكاش
أبو ساي خدي شقوبل دي شواتو حديثة شو عيازن مدويت شو يالين خلر ميلوق شو عن نتسمير بديش دقي حدش موسوم دقا خوش بلوي عيلي ما خون سولي ده بيجعبوا عيالنا موسهم حهوش وي С христианами, конечно. وقت دعويتو نيتس السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والصلاة والصلاة. من يهدي الله فما يضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد. كيفش مارشال دو وصلنا عيسى سلام عيت. سلام عيش مواطع عيسى. وصل مواتي عيسى زن إيش تعلم خاصون مش تترجم بوا حباروتن إيش ذات كل يقضي على دوي كل يقال بواري مسلم كل يقالوي انترنت يكل إنترنت يتوشم بواري مسلم موات كل يقالوي بواري كتير هاي سياشي Knīgi tām 30 достоверно сави حديث تلو شوات واتسن إيش شغله достоверно شو عادوا يشتك انترنت شو دو بوصل دنيا ما شدولش دنيا لو مكشتوش وران شو ايت ما دي زوق على تبشي وزرس ميلخان بوصل دنيا ماري يوم شو وما شو دوش يالو ودا داكا وين ذات وديشتك وين ذات وين قشتك نوخشو هم ديت بقوا ياتو وين خونه دين قالت اللي نوخشو ديت أصلا بوصل دنيا возраст какой возраст у девочек ما شدول شو مكشو بوصل دنيا ماري ومفتياتي خط دو اسختم ده مفتياتك واتشوات تا بريت شو دات تا طايش شو دات تا ايت شو دات تا возраст يات بوصل دنيا هاي لا تابوت بولش يلو مكشو عجيتها بريت شو دوش يالوتي نوش بوت هغاز خبوش موجه مو بيزت نوش شو ديك دوزة سين نوش شو دين بوتين سواتنك دين دوسيا نوش شو ديك نوش بوصول دين نوش شو ديك نوش بوصل دين موخل أدلنا نوش شي بوصل دين دو أدلنا داس أوجرتين بوصول دين يوش بش نوش بس دو ديك دو اسم وران شو ايت يا بويمر حديث يا مش دول شو يزال خان بيرجع لحقني واحد نمر على حديث ايت مش حديث تدوس ما تاقان سدوش خبر ساندويتش توا بوصل الدنيا يوع خان يا تو كزاتين вообще никакого возраста нету в исламе указано окхен омегал это я делал 65 сура 4 чувак вообще прям обох قال объяснять я шмо развод мой бешстан دين واش دول دلز دول لقد عادي شكا بامر سيالنك الله دين واش دول دلز بير 6130 سوي بوار عادي استديشات يعني مون عايزين دون عشان نسوق ساندويتش ايلم تجي هوت دي مولك هوت دي شاش واو شاش دين دي شهور ما دش انت عنجي خيات تزديش نا انتور نشتا ديش السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يعيشك سلام مارشال. فحتى درسم شاعت صحيح بخاري сборник книг шац муслими тоже. Уж легально вот юг ши.
شعر أبو المفتي أتود علي عواش خندقة ميوصون مش مقشي أتبوش كستعدو بوغاري عادي اشتعدو Jo, hins après nepsdash koks halden allemaal wil beleeuwen en te hinzo jo wat niet. يلا اتسون عندك ما اتسون انت سون مش علي عواش خندقة ميوصون نه تا ginion ta dem nacht audibel stunkeroche dat nadin beriche du och nadin shdu بوصل الدنيا تا وزرس وكذا يا ماري чувак вообще нету никакого указания на возраст и бог худу дерду педофилии разрешенный бог идут бух и бу 65 сура Айса 4 аят Адиша учвацан тавсир Аллах он объясняет лишь, как нужно разводиться с девочками, у которых не начался менструальный цикл, бош мадардыч ночь в тавсире. Her dirmo nochchas yan lech washe boas. Her dirmo matsa inz way duezelsh aykhor mabats way tam way duezelsh malnish gladus lider mabats. Luboy way duezel hocho men gente de chu da yesher moy war dirmo shay duezelsh yahyeta da chu nach yotsomsh. Ja, als die oil en ze halen internet als je nog juist op ons op het buurt op doen Allah gelees hoe dit is ons nachtboek. In de kniks eerst bij ons gehoord hoe tjatjes met name chukos en af boyos. Waarom wel de knik uit lucht is Волду, is на длинк чуа, ила, надо хуй ислам руй да са бошу, легальный веб-сайт чуа, исчезен хыч. Скорее всего, легальная типография чуа. Я ж аргуч хермаеш, хайн и книг шьется, я сказешь у союз, и ешь сахам, школе целяло. Ламан хо халиф машол худу шат игыртин ада малуе Само haelch da tau merdik chu tu etlamal da chuhat tu hadich de kan tu haelir tu khars Allah sunt edilshdu qinash sunt ilachdat bosh havosh khanir no khalif sma bokhura yer уже далеч лагдолшдат yer tagan tadala qan lam уже dala yer masana duchkhich hudu tiyahda du уже وقت عتقيح уже قتلهم دو ليه وقدو ثم داتر شان نختي وبوقتو Hoş Allah eftiş bat moderdiç, hoş mal eftiş mu. O zaman elle mal godiyor şurada mal boş. Oran yaşıyor Murat algı alır. Oran yaşıyor mal oluyor. Es malsa aha bak dat Egyptisch yazına oli. Arlayşa oğart dela hayal knig oqi. Ar mal sosan let ar bexlu şelhum yuar o nok yerso moaliler us. Staglat soal. Aravela knig yetsa. С книги yaşa işin ruh bildo da kolarga hasulta согласно хабодица целесом бош бас бош. Но что хунули та это бюнул и вам точно да сонара и хочу бакам приз это вогерает. Телефон dit кнопки так так но что тут бя хабодич dit это вогера бабон еще проверь да это бас говорил вообще. Ламан хо хажа он снап 250 лет. Abba, kadon. Lama orş botaş, tada mawatsi atritsatlish. Son qishakh alla bosh. Iman arbala bolshat. Anoqtshn adirmoyich bish. Sada taqam madat atritsatlish. Anoqtsh mich de daqan lech washtum hat. Чао ночь, бусо бош. Да ты летишь, чадек ночь. Отрицательно, будет дворца, на гасом, что да Аллах, не статься, да Аллах, литр бош, нах, и мисен бусу на бас, ночи бутуш. Чейна и богу есть, и что хочу, я лучше, эту гала, шеш доллар, шауша, ну шесть абонлыш, Афганистан, хули, Пакистан, хули, цыги амлил дом, совершенно лук.
لما غير تليفون прерваться дырса. Он хажаер акар он лилоштек му сон сенгуш душонас дучтек. 250 лет хатикач от сулимака тигах лилоштек, короче, войн as حقاч мадаци цар модина тиг ишт суфизм ал хачулш оказались там هونسا تخن بقدر دات الدوي وقسك уже висан отченаха, они начинают уже висан кезг балунда элдуи подтвердить. Да, и они уже полностью хачидил дуалдел элдуи. Шейхунс гуан даже за 20-25 лет я халкушил поколение гуан мел чо хоутелас. Они только суфизм признают. Иштадар кошту через 50 лет иштадю да все полностью добить до доктора. Хитсон,